Dros degwch, dros uchelgais, dros Gymru. Manifesto Blaid Cymru ar gyfer etholiad cyffredinol y Deyrnas Unedig 2024. Cyflwyniad. Gan Rhin ap Iorwerth, aelod seneddol. Mae aelodau seneddol Blaid Cymru wastod wedi bod yn llais Cymru yn San Steffan, nid llais San Steffan yng Nghymru. Gall pethau fod cymaint yn well na hyn. Mae'r tudalennau canlynol yn nodi gweledigaeth ein plaid o ddyfodol tecach, mwy uchelgeisiol, lle gall pawb gyflawni eu potensial. Waith beth fo'i hamgylchiadau neu gefndir. Mae cael ein clymu i San Steffan yn golygu llawer o risg ond dim manteision un cenedl. Mae Cymru ar waelod gormod o dablau cyngrair. Mae ein economi'n aros yn ei hunfan, mae ein rhwydwaith trafnidiaeth yn gwegian, ac mae'r diffyg rheolaeth dros ein hadnoddau naturiol yn golygu bod ein cenedl sydd â chyfoeth o ynni yn dioddef tlodi tanwydd gwirioneddol. Yr hyn sy'n gwneud Plaid Cymru yn wahanol yw'r ffaith na fyddwn yn cymryd Cymru yn ganiataol, ac ein bod bob amser yn rhoi buddiannau ein cymunedau a'n cenedl yn gyntaf. Ar ôl 14 mlynedd o doriadau toriaidd, a llafur yn gweithredu fel gwrthblaid wan, mae Plaid Cymru yn cynnig dewis amgen go iawn i Gymru. Byddwn yn ymladd bob dydd dros y biliynau sy'n ddyledus i Gymru o brosiect reilffordd cyflym HS2, ac am fodel cyllido teg sy'n ariannu ein gwlad yn ôl angen, nid poblogaeth. Bydd hyn yn ein galluogi i fuddsoddi yn ein gwasanaethau cyhoeddus a gobrwyo ein gweithlu yn well. Trwy helpu teuluoedd, a thrwy ddatganoli pwerau i sicrhau bod mwy o'r penderfyniadau sy'n effeithio ar Gymru yn cael ei gwneud yng Nghymru, byddwn yn mynd i'r afael ar argyfwng costau byw ac yn darparu atebion Cymreig i broblemau Cymreig. Mae'n uchelgais i'w weld yn ein hyder y gall ac y dylai Cymru fod yn gyfrifol am ei thrywydd ei hun, fel cenedl annibynnol sy'n edrych tuag allan. Plaid i Gymru gyfan yw Plaid Cymru. Mae ein hymgeiswyr wedi ei gwreiddio yn eu cymunedau ac yn angerddol dros oresgyn yr heriau sy'n wynebu ein economi a'n gwasanaethau cyhoeddus. Lle bynnag rydych chi'n byw, gallwch fod yn sicr bod pleidlais i Blaid Cymru ar y 4 o Orffennaf yn bleidlais i aelod seneddol a fydd bob amser yn brwydro dros fuddiannau Cymru bob dydd. Ariannu teg i Gymru. Sicrhau'r 4 biliwn o bunnoedd sy'n ddyledus i Gymru o HS2, fel y gallwn fuddsoddi yn ein trafnidiaeth gyhoeddus ein hunain ym mhob rhan o'r wlad a gwirdroi'r toriadau i wasanaethau bws. Cael trefn ariannu deg i Gymru, yn seiliedig ar ein hanghenion, fel y cawn i'r gwasanaethau cyhoeddus yr ydym yn ei heiddi. Chwarae teg i gleifion. Ariannu teg gan San Steffan i'n galluogi i fuddsoddi yng ngweithlu'r gwasanaeth iechyd a recriwtio 500 o feddygon teulu, wedi blynyddoedd o doriadau cydwadwyr a chamreolaeth llafur yng Nghymru. Strategaeth cancyr newydd, mwyn sicrhau fod cancyr yn cael ei adnabod a'i drin ynghynt, a rhoi diwedd ar y loteri cod post yng Nghymru ar gyfer triniaeth. Tegwch i deuluoedd. Helpu 330,000 o deuluoedd Cymreig i ddelio gyda'r argyfwng costau byw, trwy gynyddu bydd dal plant o 20 punt yr wythnos. Bydd hyn yn cymryd 60,000 o blant allan o dylodi ar draws Cymru. Cywiro anhegwch economaidd. Cynyddu trethu ffawdelw ar gwmnïau a datganoli ystad y goron mwyn creu swyddi gwyrdd ac adeiladu twf. Cynnwys. Economi a Threthiant. Iechyd a Gofal Cymdeithasol. Addysg ar blynyddoedd cynnar. Cyfiawnder Troseddol a Phlismona. Tai a Chynllunio. Newid Hinsawdd ac Ynni. Lles. Cyfansoddiad
a Llywodraethiant. Materion Gwledig. Materion Tramor ac Amddiffyn. Mudo a Lloches. Trafnidiaeth. Diwylliant, y Cyfryngau a Chwaraeon. Yr Iaith Gymraeg. Cydraddoldeb. Economi a Threthiant. Bu'r 4 blynedd ar 10 o Lywodraeth Doriaidd yn y Deyrnas Gyfunol yn niweidiol iawn yn economaidd i bobl, teuluoedd a busnesau yng Nghymru. Dan David Cameron, dilynodd y Llywodraeth Doriaidd raglen ariannol o doriadau enbyd i wasanaethau cyhoeddus yn enw Llymder. Tan seiliwyd masnach rhyngwladol y Deyrnas Gyfunol gan y Brexit caled a fabwysiadwyd gan Theresa May a Boris Johnson fel ei gilydd. Yna arweiniodd Liz Truss yr economi i chwalfa. Rydym yn byw gyda gwaddol yr holl enghreifftiau hyn o ddiffyg crebwyll economaidd y cydwadwyr, sy'n cael ei adleisio gan lafur sydd eisoes wedi ymrwymo i'w cynlluniau gwario. Cyhyd ag Erys Cymru yn rhan o'r Deyrnas Gyfunol. Cred Blaid Cymru mae rôl Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol yng Nghymru ddylai fod yn un o ddarparu digon o gefnogaeth ariannol i'n gwasanaethau cyhoeddus a chreu'r amodau ar gyfer y math o dwf economaidd cynaliadwy fydd o les i'r holl bobl ac i'n holl gymunedau, nid dim ond y rhai sydd ar y brig. Nid dyma a gawsom gan Lywodraethau'r Deyrnas Gyfunol. Mae ein gwasanaethau cyhoeddus wedi eu tangyllido ac wedi eu gwanhau, ac y mae'n economi wedi arafu. Arweiniodd yr amodau economaidd hyn at y lefelau hollol anerbyniol o amddifadedd i blant, ac y mae'n ffaith dorcalonus fod 1 o bob 3 phlentyn bellach yn tyfu i fyny mewn tlodi. Fformiwla ariannu teg. Credwn y dylai Cymru fod ar reolaeth lawn dros fecanweithiau economaidd. Gael ei hariannu yn ôl ei hanghenion, nid yn ôl fformiwla barnet sydd wedi dyddio ac sydd yn hytrach yn darparu arian yn ôl cyfran y gwario ar anghenion Lloegr. Rydym eisiau gweld fformiwla newydd seiliedig ar anghenion yn lle fformiwla barnet. System decach o Threthiant. Credwn y dylai Cymru fod ar reolaeth lwyr ar fecanweithiau economaidd, mwyn tyfu ein economi a'i wneud yn fwy gwyrdd mewn modd fydd yn cael yr effaith fwyaf cadarnhaol ar ein cymunedau. Rydym am i'r Senedd gael pwerau i osod bandiau a throthwyau treth incwm, fel sydd eisoes yn digwydd yn yr Alban, fel y gallwn greu system sy'n addas i amgylchiadau Cymru. Ar lefel y Deyrnas Gyfunol, rydym eisiau gweld baich y dreth yn disgyn ar yr unigolion a'r corfforaethau hynny sawl ar ysgwyddau lletaf i dalu cyfran deg o'r dreth gyffredinol, yn hytrach na bod y baich yn disgyn ar y sawl sydd â llai o fodd. Dros y blynyddoedd diwethaf, gwelsom rai diwydiannau yn cynyddu eu helw yn sylweddol oherwydd amodau'r farchnad, ac nid o ganlyniad i'w buddsoddiadau a'i hymdrechion eu hunain. Dylai'r sectorau hyn, a chynhyrchwyr olew a nwy a'r cwmnïau ynni yn eu plith, gael eu trethu'n briodol, yn enwedig lle mae monopoli mewn gwirionedd neu gartel sydd yn rheoli'r cynnyrch. Tybiwn yn benodol y dylai cwmnïau ynni wynebu treth gorelw uwch, a byddwn yn cael tyllau dianc ymaint y manteisio arnynt ar hyn o bryd i osgoi hyn. Ar yr un pryd, byddwn yn hyrwyddo buddsoddi mewn ynni adnewyddol fel ffordd amgen. Byddwn yn ail gyflwyno'r cap ar fonysau bancwyr. Byddai Plaid Cymru yn cyfartalu'r dreth enillion cyfalaf gyda'r dreth incwm, gan godi rhwng 12 biliwn a 15 biliwn o bunnoedd. Byddwn yn ymchwilio i gynyddu cyfraniadau yswiriant gwlad y sawl sydd ar enillion uwch, ac yn cefnogi cyflwyno treth ar gyfoeth. Buasem yn gweithredu'n llym yn erbyn gochel ac osgoi talu trethu, ac yn cael unrhyw dyllau dianc i'r sawl nad ydynt yn preswylio ym Mhrydain. Uchelgais i'n Economi. Yn y cyfnod cyn etholiadau'r Senedd yn 2026,
Byddwn yn gosod targedau newydd ar gyfer Economi Cymru, mwyn I ni ddeall yn well effaith penderfyniadau polisi a dewisiadau o'r ambuddsoddi yn ôl yr hyn sy'n deillio ohonynt, yn hytrach na thicio bocsys ar y broses. Gan gydnabod yr anghydraddoldeb ym mherfformiad economaidd y gwahanol genhedloedd a rhanbarthau yn y Deyrnas Gyfunol, mae Blaid Cymru yn cynnig mesur tegwch economaidd, sydd yn gwneud codi'r gwastad yn ymadrodd ystyrlon, yn hytrach na slogan gwleidyddol, gan wneud yn siŵr y bydd penderfyniadau cyllidol yn cael eu hystyried ar lefel fwy eang na dim ond yr hyn sydd orau I ddinas Llundain. Gan gydnabod her anghydraddoldeb rhanbarthol yng Nghymru, fe wnawn yn siŵr hefyd y rhoddir yr un ystyriaeth I bob rhan o Gymru mwyn sicrhau y bydd pawb ar ei hennill o benderfyniadau Llywodraeth Cymru ar fuddsoddi. Ymgyrchodd Blaid Cymru yn 2016 I Gymru aros yn yr Undeb Ewropeaidd, gan gydnabod y manteision cymdeithasol ac economaidd oedd yn deillio o'r aelodaeth honno. Yr oeddem yn parchu canlyniad y referendwm, ond am i'r ceidwadwyr ein harwen ar lwybr dinistyr, credwn y dylai'r Deyrnas Gyfunol ail ymuno ar farchnad sengl Ewropeaidd a'r undeb tollau mor fuan ag sydd modd, mwyn lliniaru effaith Brexit ar fusnesau Cymreig a gostwng gorbenion a chostau gweinyddol. Bydd hyn yn ein helpu I wella masnach gyda'n cymdogion Ewropeaidd, gan gynnwys gweriniaeth Iwerddon, helpu ein porthraddoedd Cymreig yng Nghaergybi ac Abergwaun ymysg eraill. Bargen werdd Gymreig newydd. Cred Blaid Cymru fod angen I ni gadw'r gallu gynhyrchu dir yng Nghymru. Yr ydym yn gwrthwynebu cynlluniau presennol Tata I gau ei ffwrneisi chwith ym Mhortalbot, a'r effaith gaiff hyn ar swyddi a chymunedau yn ne-orllewin Cymru a thu hwnt. Dylai Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol geisio gwladoli gwaith dir Portalbot. Os na all wneud hyn, dylai Llywodraeth Cymru edrych I mewn i'r dewisiadau o brynu'r gwaith yn orfodol, tra bod dewisiadau o ran gwneud cynnyrchu dir yn fwy gwyrdd, gan gynnwys trwy roi hydrogen gwyrdd yn lle glo, yn cael ei datblygu. Byddwn yn creu bargen werdd Gymreig newydd. Bydd hyn yn creu gwaith gwerthu gael, ystyrlon a theg yn y sector gwyrdd a zero net sydd yn egino ar hyn o bryd, ac yma'n cynnwys dysgu sgiliau a chefnogi gweithwyr a phrentisiaid Cymru I mewn i'r sectorau hyn, gan gwrdd ar angen sy'n gysylltiedig ar newid demograffig yn y gweithlu gweithgynhyrchu a'r prinder sgiliau a nodwyd eisoes. Fel rhan o'r symudiad tuag at zero net, byddwn yn sefydlu Comisiwn Trosi Cyfiawn. Asiantaeth ddatblygu I Gymru. Byddwn yn sefydlu asiantaeth ddatblygu genedlaethol I Gymru, sy'n addas at y diben wrth I nesau at ddiwedd chwarter cyntaf yr 11 ganrif ar 20. Mae hyn yn golygu cymryd agwedd flaengar fydd yn ateb heriau economaidd at y 2050au a thu hwnt, gan gydnabod byd o arloesedd, deall cryfderau ac anghenion Cymru, a bod yn ddigon hyblyg I ymateb I dirweddau busnes sydd yn newid. Yr ydym yn cydnabod pwysigrwydd gallu cyrchu cyfalaf, a byddwn yn diwygio Banc Datblygu Cymru. Ei nod fydd i'r banc gymryd ac elwa o fwy o gyfrannau equity mewn egin fusnesau, a buddsoddi mewn prosiectau seilwaith, gan weithredu'n fwy fel gwir fanc datblygu cenedlaethol. Fe wnawn yn siŵr hefyd fod gan Lywodraeth Cymru y pŵer I ddatblygu banc cymunedol, mwyn darparu gwasanaethau bancio I gwsmeried mewn cymunedau lle mae'r sefydliadau bancio preifat fel y pedwar mawr, HSBC, Barclays, Lloyds a NatWest wedi cilio o'r farchnad, gan adeiladu ar y gwaith a wnaed eisoes gan Fanc Cambria. Cefnogi ein busnesau. Y sector busnesau bach yw asgwrn cefn Economi Cymru. Yr ydym ni am gefnogi amodau economaidd lle mae Cymru yn datblygu ei hamrywiaeth ei hun o gwmnïau canolig ei maint mewn dwylo lleol, sy'n datblygu cadwyni cyflenwi a buddsoddiad Cymreig ymhellach. Bydd hyn yn cadw'r gwerth a greir yn Economi Cymru ac yn arwain at well cyfleoedd am waith mewn swyddi o ansawdd uchel sy'n talu'n dda. Yr ydym yn cefnogi diwygio'r ardrethu anomestig yng Nghymru, a elwyr hefyd yn ardrethu busnes, mwyn sefydlu system sy'n cefnogi ein busnesau bach yn well.
Buasem yn gwrthdroi'r gostyngiadau mewn cefnogaeth i fusnesau bach o ganlyniad i doriadau Llywodraeth Lafur Cymru eleni, ac yn newid y lluosydd mwyn rhoi gwell cefnogaeth i fusnesau'r stryd fawr, megis manwerthu a lletygarwch. Mae caffael yn rhan bwysig o Economi Cymru, gan greu swyddi ychwanegol trwy'r gadwyn gyflenwi. Byddwn yn gweithio tuag at darged o 75% o wariant y sector cyhoeddus yng Nghymru yn mynd i gwmnïau sydd wedi eu lleoli yng Nghymru, gan gydnabod fod hyn yn hybu buddsoddi mewn nwyddau o safon yng Nghymru a sgiliau cyflogaeth uwch. Byddwn yn rhoi ystyriaeth i'r rhwystrau sy'n bodoli cyn cyrraedd y targed hwn, enghraifft, maint contractau neu gyfleoedd i gwmnïau Cymreig fidio'n effeithiol. Gan gydnabod llwyddiant menter gydweithredol Mondragon Gwlad y Basg, bydd Blaid Cymru yn hyrwyddo modelau cydweithredol, dan berchenogaeth gweithwyr a chymunedau. Gall hyn fod yn arbennig o briodol mewn cymunedau lle'r ymddengys cyfalaf preifat yn amharod i fuddsoddi, ond lle mae gwerth a phwysigrwydd i wasanaethau yn lleol. Yn yr un modd, mewn sectorau sy'n dal wrthi'n cael eu sefydlu, megis diwydiannau gwyrdd, efallai y daw modelau perchnogaeth gymunedol yn fodel buddsoddi diofyn yng Nghymru, yn hytrach na dibynnu ar gyfalaf preifat o'r tu allan, sy'n tynnu elw allan hefyd. Digidol. Mae ein hardaloedd gwledig a'n cymoedd yn dal i fyw gyda chysylltedd ryngrwyd gwael. Bydd Blaid Cymru am fuddsoddi yn ein seilwaith digidol a gwarantu cysylltedd cyflym i bob cartref a busnes. Byddai hyn yn ei dro yn darparu'r seilwaith angenrheidiol i weithwyr elwaw fod yn fwy hyblyg wrth weithio, yn ogystal â darparu'r seilwaith i fusnesau Cymreig gymryd rhan mewn marchnad fyd-eang. Byddai gwarantu cysylltiadau cyflym hefyd yn creu'r amodau angenrheidiol i fwy o gyfranogi mewn ymchwil a datblygu technolegau newydd, gan wneud Cymru yn gyrchfan fwy deniadol i arloesedd technegol. Ein hechelgais o ran prentisiaethau. Yr oedd penderfyniadau Llywodraeth Lafur Cymru ar brentisiaethau yn eu cyllideb ddiwethaf yn gam yn ôl, gan dorri'r gyllideb i brentisiaethau yn sylweddol. Gyda sawl sector yng Nghymru yn tynnu sylw at ddiffyg sgiliau fel rhwystyr o bwys, mae gwir angen strategaeth sgiliau a strategaeth ddiwydiannol. Fel cam tuag at hynny, byddai Blaid Cymru eisiau mapio ein hanghenion sgiliau fesul sector, gan nodi beth sydd ei angen i gyflenwi'r sgiliau hynny, a chreu amgylchedd lle mae gan ddysgwyr gymhelliad i aros ar gyrsiau prentisiaeth trwy ymdrin a thlodi myfyrwyr. Byddai hyn yn cael ei wneud trwy roi cyflog byw prentisiaeth ar waith, a chefnogi colegau i gyflwyno prosiectau fydd yn ysgafnhau'r baich ariannol ar fyfyrwyr, megis teithio am ddim a phrydau am ddim. Tegwch i weithwyr. Yr ydym o blaid datganoli cyfraith cyflogaeth i Gymru, o weld Llywodraeth Geidwadol y Deyrnas Gyfunol yn tynnu nôl hawliau gweithwyr yn San Steffan dros y blynyddoedd diwethaf. Mewn byd lle mae mwy fyth o fygythiadau i weithwyr, mae angen dybryd am gryfhau hawliau cyflogaeth. Buasem yn diddymu deddfwriaeth adweithio gwrth streicio toriaid. Buasem hefyd yn cefnogi deddfwriaeth i fynd i'r afael â gwaith aniogel, darparu absenoldeb oherwydd profedigaeth neu golli baban fel hawliau cyflogaeth undydd, yn gwahardd tactegau diswyddo ac ailgyflogi, yn gwneud i ffwrdd â chontractau gorfodol demoriau, yn sefydlu'r hawl i ddatgysylltu, hawl i beidio â chael cysylltiad fel mater o drefn am waith y tu allan i oriau gwaith arferol, ac yn diwygio absenoldeb rieni a renir. Yn dilyn cyflwyno'r ddeddf absenoldeb i ofalwyr 2023, sy'n rhoi hawl i 5 diwrnod o absenoldeb di-dal i ofalu am berson gydag angen tymor hir, dylid ystyried darpariaeth debyg o absenoldeb gyda thal. Tegwch un planed. O gydnabod yr argyfwng hinsawdd a natur yr ydym ynddo, rhaid i ni feddwl y tu hwnt i dwf economaidd yn hermau GDP, a byddwn yn galw ar lywodraeth nesaf y Deyrnas Gyfunol i ystyried mabwysiadu ffyrdd eraill o fesur yr economi. Buasem yn cyflwyno mesur busnes,
hawliau dynol a'r amgylchedd. Byddai hyn yn ei gwneud yn orfodol i gwmnïau preifat gynnal diwydrwydd dyladwy yn eu cadwyni cyflenwi mwyn atal treisio hawliau dynol a niwed amgylcheddol. Byddai'r mecanwaith ar gyfer gorfodi wedi'i modelu ar y ddyletswydd i atal, fel sydd yn neddf llwgrwobrwyo wobrwyo 2010. Tegwch un swyddfeydd post. Teimlwyd effaith sgandal swyddfa'r post yn gryf yng Nghymru, gydag is-bost feistri dan amheuaeth ac yn cael ei dyfarnu'n euog ar gam oherwydd methiannau system Horizon a swyddfa'r post. Dylid unioni'r cam hwn a rhoi iawndal teg i rhai yr effeithiodd methiannau'r gwasanaeth arnynt. Cred Blaid Cymru y dylai swyddfa'r post gael ei datganoli i Gymru a bod mewn dwylo cyhoeddus, sy'n adlewyrchu rhan hanfodol swyddfeydd post mewn bywyd ledled y wlad. Iechyd a Gofal Cymdeithasol. Mae Blaid Cymru yn credu'n gryf yn egwyddor gofal iechyd am ddim lle mae'n cael ei gyflwyno, a thalu amdano trwy Threthiant cyffredinol. Yr ydym yn gwrthwynebu preifateiddio llechwraidd ar wasanaethau trwy ei hanfon i gyrff preifat, a byddwn yn gweithio i wneud yn siŵr fod ein gwasanaeth iechyd gwladol yn cael ei ariannu'n iawn trwy fodel cyllido i Gymru sy'n newydd, tecach ac yn seiliedig ar anghenion. Gweithlu'r gwasanaeth iechyd gwladol. Cred Blaid Cymru mae ei staff i wasgwrn cefn y gwasanaeth iechyd gwladol. Rydym yn sefyll gyda meddygon, nyrsys a gweithwyr iechyd proffesiynol eraill sy'n gweithredu'n ddiwydiannol ar fater tâl ag adfer cyflogau. Credwn fod yn rhaid anrhydeddu addewidion i adfer tâl staff y gwasanaeth iechyd gwladol cyn gynted ag sydd modd, mwyn dangos ein bod yn rhoi gwerth ar ein staff ac yn ei cefnogi, a hefyd i hybio recrwtio a chadw mewn meysydd allweddol. Yng Nghymru, rydym wedi gweld gostyngiad sylweddol yn nifer y meddygon teulu dros y ddegawd a aeth heibio. Bydd Blaid Cymru yn gwrthdroi'r duedd hon trwy adfer cyllid i feddygon teulu i 8.7% o gyllideb iechyd Cymru, a thrwy recrwtio 500 yn ychwanegol o feddygon teulu ledled y wlad. Oherwydd yr amser sydd ei angen i recrwtio a hyfforddi meddygon, a ddewid dros 2 dymor fydd hwn. Byddai Blaid Cymru yn peri bod mwy o brentisiaethau gradd ar gael yn y sector gofal iechyd i roi mwy o gyfle i bobl ifanc ddod i mewn i'r proffesiwn ac aros yng Nghymru i weithio. Mae swyddi gwag yn y gwasanaeth iechyd gwladol yn golygu fod gwario ar weithwyr asiantaeth yn dal yn uchel iawn. Bydd cynllunio i'r gweithlu yn well a recrwtio i swyddi yn arbed arian. Cred Blaid Cymru na ddylai cyfranddalwyr elwa o salwch pobl, ac y byddai elw asiantaethau preifat yn arwain at well gwasanaethau petai'n cael ei ailfuddsoddi yn hytrach mewn gofal iechyd. Mae angen gwneud contractau nyrsys yn fwy hyblyg i adlewyrchu ein hoes fel y mae. Mae llawer o nyrsys yn rhan amser am ei bod yn ymdopi â chyfrifoldebau eraill fel gofalu a dysgu, ac mae arnynt angen mwy o hyblygrwydd i gadw cydbwysedd rhwng gwaith a bywyd. Byddai Blaid Cymru yn symud tuag at well contract gwaith i nyrsys ac yn recrwtio mwy o nyrsys. Mae Blaid Cymru yn cydnabod gwerth gweithwyr nyrsio a meddygol atodol, ond ni ddylai ei cyflwyno fod ar drail arbenigedd cyffredinol y gweithlu. Dylai unrhyw rolau newydd gael ei datblygu trwy ymgynghori'n llawn ar undebau llafur perthnasol. Llywodraethiant. Bydd Blaid Cymru yn adolygu Llywodraethiant y gwasanaeth iechyd gwladol yng Nghymru, gyda'r nod o gryfhau gorychwilio ac atebolrwydd, fel bod cleifion yn cael canlyniadau gwell. Yn hanfodol, does dim rhaid i hyn olygu ailstrwythuro ein gwasanaeth iechyd o'r bôn i'r brig. Fyddai'n ddrud ac yn tarfu ar bawb. Byddwn yn canolbwyntio yn hytrach ar newidiadau diwylliannol bychan ond arwyddocaol. Mireinio a safoni targedau, gwneud llinellau atebolrwydd yn gliriach, a recrwtio rheolwyr gydag mwy o wybodaeth arbenigol a pherthnasol. Byddai ein diwygiadau yn golygu y byddai statws mesurau arbennig byrdda iechyd yng Nghymru yn adlewyrchiad cywirach o ddeilliannau iechyd yn hytrach na bod dan ddylanwad gwleidyddol Llywodraeth Lafur Cymru.
Yn yr un modd, yr ydym o blaid gwell gorychwilio annibynnol ar reolwyr byrdau iechyd. Buasem hefyd yn cyflwyno corff rheoleiddio i uwchreolwyr iechyd. Mae staff meddygol yn ateb i'w cyrff rheoleiddio, megis y GMC, ond nid yw hyn yn wir am uwchreolwyr iechyd. Byddai sefydlu corff rheoleiddio i reolwyr yn helpu i wella diogelwch cleifion ac yn rhoi grym i staff trwy wneud yn siŵr fod pob penderfyniad yn adlewyrchu gwerthoedd didwylledd, gonestrwydd ac uniondeb. Iechyd cyhoeddus. Cred Blaid Cymru y dylem symud iechyd cyhoeddus tuag at fod yn wasanaeth sy'n anelu at gadw pobl yn iach. Byddai strategaeth iechyd cyhoeddus ataliol sy'n ail gydbwyso adnoddau i atal pobl rhag mynd yn sâl yn helpu'r gwasanaeth iechyd gwladol yn gyffredinol trwy atal cleifion rhag dod i mewn i'r system yn gynt nag sydd angen. Mae anghydraddoldeb iechyd yn rhan bwysig o'r agenda hon, gan gynnwys yr hyn sy'n cael ei bennu gan ddosbarth, hil a rhyw. Dylai adolygiad o fodel ariannu Cymru roi ystyriaeth well i'r hyn sy'n pennu gofal iechyd mwyn cwrdd anhanghenion. Gwarth y gwaed heintus. Mae Blaid Cymru yn croesawu adroddiad hir ddisgwyliedig yr ymchwiliad i sgandal y gwaed a heintiwyd. Yr oedd hyn yn gamweinyddu cyfiawnder erchyll sydd wedi cymryd degawdau i ddod i olau dydd oherwydd diwylliant amddiffynol o gyfrinachedd. Yr ydym yn cefnogi argymhelliad yr adroddiad sy'n dweud y dylid gosod dyletswydd didwylledd ar bawb sydd mewn gwasanaeth cyhoeddus yn ogystal ac iawndal llawn yn syth i bawb yr effeithiwyd arnynt. Yn yr un modd, yr ydym yn cefnogi cynigion a osodwyd allan gan y Comisiynydd Diogelwch Cleifion yn adroddiad Hughes i ddarparu iawndal a dyletswydd didwylledd i gleifion rhwyll, mesh, ar sawl a niweidiwyd gan falprwyd. Ymchwiliad Covid i Gymru. Mae'n holl bwysig fod Cymru yn deall y penderfyniadau a wnaed yn ystod pandemig Covid, mwyn i ni fod mewn gwell sefyllfa i baratoi am unrhyw ddigwyddiad tebyg yn y dyfodol. Credwn y dylai fod gan Gymru y pwerau i wneud ei phenderfyniadau ei hun, ac y dylid dal ein llywodraeth i gyfrif am ddefnyddio'r pwerau hynny. Felly, dylid cael ymchwiliad penodol yng Nghymru i Covid. Gan nad oes modd ystyried penderfyniadau Llywodraeth Lafur Cymru a'i heffeithiau ar Gymdeithas Ddinesig Cymreig yn ddigon manwl gan ymchwiliad ar lefel y Deyrnas Gyfunol. Dylai Llywodraeth Cymru weithio ynghyd â Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol i sicrhau ei bod yn barotach ar gyfer y dyfodol. Yn yr un modd, yr ydym yn cydnabod fod Covid hir wedi effeithio ar lawer o bobl oherwydd y salwch ac y dylid darparu'r gefnogaeth briodol. Gwasanaeth Gofal Cenedlaethol i Gymru. Bu Blaid Cymru yn gweithio i gyflwyno Gwasanaeth Gofal Cenedlaethol i Gymru. Credwn y dylai gofal cymdeithasol, fel gofal iechyd, fod am ddim ar y pwynt lle mae'n cael ei ddefnyddio, ac mae artiffisial yw'r rhaniad rhwng y ddau. Bydd rhoi terfyn ar y rhaniad hwn hefyd yn helpu gydag oedi trosglwyddo gofal. Yr amser mae pobl yn treulio yn yr ysbyty yn hytrach na mynd i leoliadau gofal. Byddwn yn parhau i weithio tuag at y nod hwn, yn enwedig i gefnogi'r sawl sydd â dementia. Yr ydym yn cefnogi ymgyrch John am hawl pobl i gael eu cefnogi gan ofalwyr yn eu teuluoedd, a byddwn yn dweud yn glir ei bod yn hawl dynol i deuluoedd ymweld â chartrefi gofal i gefnogi cleifion a dementia. Hefyd, yn unol â'r Gwasanaeth Gofal Cenedlaethol, mae Blaid Cymru wedi ymrwymo i ymgynghori ar wneud i ffwrdd ag elw mewn darparu gwasanaethau plant. Ei nod yw gweithio tuag at enghanu yn raddol y gallu i ddarparu'n uniongyrchol mewn gwasanaethau plant ac oedolion mwyn cyflawni hyn. Yr ydym yn cefnogi'r gweithlu gofal iechyd a chymdeithasol yng Nghymru, o ba bynnag wlad y deiant. Mae cyfyngiadau ar visas i weithwyr gofal a'i dibynyddion yn gam negyddol a ninnau'n gorfod recrwtio staff ychwanegol i gynnal ein sefydliadau. Yn hytrach, dylid rhoi'r gefnogaeth fwyaf priodol i staff
i ganiatáu iddynt gymhathu i gymdeithas yng Nghymru. Byddwn yn talu o leiaf pint yn fwy na'r gwir gyflog byw i weithwyr gofal cymdeithasol, mwyn gwneud y swydd yn fwy deniadol a gwella recriwtio, a chysylltu hyn ar mynegau. Byddai hyn yn sicrhau y byddai gweithwyr llawn amser yn cael 1,800 yn fwy na'r gwir gyflog byw. Deintyddiaeth. Byddai Blaid Cymru yn agor ysgol ddeintyddol newydd ym Mangor, fel rhan o'r ysgol feddygol newydd, i hyfforddi mwy o ddeintyddion i ateb gofynion Cymru. Byddai Blaid Cymru yn dileu'r cynnydd mewn costau deintyddol. Darpariaeth ambiwlans awyr. Mae Blaid Cymru eisiau gweld parhau'r ddarpariaeth ambiwlans awyr bresennol yn y Trallwng a Chaernarfon, ynghyd â cherbyd ymateb cyflym ar yr A55. Cefnogi mudiadau'r trydydd sector. Mewn gofal iechyd a chymdeithasol, mae mudiadau'r trydydd sector yn rhan bwysig o daith a chynnal cleifion. Ni roddir digon o werth ar y mudiadau hyn, ond mae ganddynt rhan bwysig i'w chwarae. Mwyn cynllunio ymlaen ar gyfer ei gweithgareddau, rhaid iddynt gael sicrwydd cyllid. Byddwn yn cefnogi setliadau ariannu aml flwyddyn lle mae hyn yn bosib ac yn briodol, fel y gall y mudiadau hyn gynllunio ei gweithgareddau yn well. Contract cancer, strategaeth atal cancer. Byddai contract cancer Blaid Cymru, strategaeth atal cancer, yn gwneud yn siŵr na fyddai'r gwaith o gyfeirio brys lle mae amheuaeth o gancer yn cael ei israddio, yn gostwng y trothwy sensitifrwydd am sgrinio am gancer y coleddyn, fel sy'n digwydd eisoes yn Lloegr yr Alban, ac yn cynyddu cyfraddau sgrinio am gancer yr ysgyfaint, fel bod mwy o fathau o gancer yn cael ei dal a'i trin yn gynt. Byddai mwy o ganolbwyntio ar waith paratoi yn sicrhau fod pobl wedi eu paratoi yn well am driniaeth cancer i'w helpu i wella. Buasem yn buddsoddi yn y gweithlu i recriwtio, hyfforddi a chadw mwy o staff o'n coleg. Byddwn yn cefnogi creu cofrestr genedlaethol o oesophagus Barrett yng Nghymru. Niwroamrywiaeth. Mae rhestrau aros am ddiagnosis o niwroamrywiaeth yn rhy hir o lawer, sy'n golygu nad yw plant a phobl ifanc yn cael y gefnogaeth iawn y mae arnynt ei angen. Byddai Blaid Cymru yn gofalu bod y gefnogaeth ar gael cyn gynted ag ydaw unigolyn ymlaen fel un niwroamrywiol, boed hyn trwy gyfeirio neu hunain gyfeirio. Bydd y gefnogaeth hon yn cael ei monitro a'i theilwrio i ymateb i anghenion yr unigolyn wrth i broses y diagnosis fyd rhagddo. Iechyd meddwl. Yr ydym yn cefnogi diwygio'r ddeddf iechyd meddwl. Mae'n hen bryd ei diwygio, yn dilyn adolygiad annibynnol o'r ddeddf yn 2018 a phapur gwyn yn 2021. Byddwn yn dwyn pwysau ar Lywodraeth Cymru i wneud y gwelliannau angenreidiol i'r cod ymarfer yng Nghymru. Ynghyd â throsglwyddo pwerau llawn dros Phlismona i Gymru, buasem hefyd yn trosglwyddo pwerau dros y ddeddf iechyd meddwl. Mynd i'r afael a chyflyrau penodol. Gan adeiladu ar y cerbyd diagnostig cardioleg cymunedol ym Mwrdd Iechyd Betsy Cadwaladr, sydd yn cynnal profion diagnostig yn y gymuned, byddwn yn ystyried pa wasanaethau eraill allai elwa o hyn, enghraifft, awdioleg, diabetes ag ati. Trwy ddatblygu cynlluniau peilot ar arferion gorau, gallwn leihau nifer y bobl sy'n gorfod teithio i ysbytai, ac ar yr un pryd rhoi gwasanaeth i fwy o bobl trwy ei leoli yn y gymuned. Byddwn yn lleihau oedi cyn cael diagnosis o Crohn's a colitis, clefyd coeliag ac IBS, trwy roi ar waith y llwybr diagnostig sylfaenol cenedlaethol ar gyfer symptomau gastroberfeddol is. O ganlyniad i'n treftadaeth ddiwydiannol, gan Gymru y mae'r lefel uchaf o farwolaethau yn sgil clefydau respiradol yng ngorllewin Ewrop, ac y mae bron i 1 o bob 5 o bobl yn byw gyda chyflwr yr ysgyfaint yng Nghymru.
byddwn yn cyflwyno cynllun i wella bywydau pobl sy'n byw gyda chyflyrau'r ysgyfaint. Cefnogaeth ar ddiwedd oes. Mae Blaid Cymru yn cefnogi adolygiad i effaith newidiadau diweddar i'r rheolau arbennig ar salwch terfynol. Buasem yn ymestyn absenoldeb profedigaeth statudol a'r hawl i dal i 2 wythnos i bawb sydd â pherthynas agos ar sawl fu farw. Fferyllfeydd cymunedol. Mae Blaid Cymru yn cefnogi ein fferyllfeydd bychain cymunedol. Gweitha'r modd, mae pris meddigyniaeth a'r gadwyn gyflenwi yn peryglu ei gallu i ddarparu gwasanaethau lleol hanfodol. Buasem ni yn cefnogi newid yn y ddeddfwriaeth a'r dariffau cyffuriau sydd wedi cynyddu prisiau, ac adolygiad i'r gadwyn gyflenwi, mwyn gwneud yn siŵr fod cleifion yn cael y feddigyniaeth y mae arnynt ei hangen pan fydd ei angen. Addysg ar blynyddoedd cynnar. Mae addysg yn allweddol i ddyfodol Cymru, ac y mae Blaid Cymru eisiau creu system addysg lle gall dysgwyr a'r gweithlu ffynnu. Tegwch i rieni. Ni ddylai'r un plentyn na theulu gael trafferth wrth ddelio â chost addysg. Ni ddylai'r un plentyn fod yn newynog yn yr ysgol. Diolch i Blaid Cymru yn unig, y mae pob plentyn cynradd yng Nghymru yn derbyn prydau ysgol am ddim. Mae ein hymgyrchu hefyd wedi helpu sicrhau ymestyn y lwfans cynnal addysg. Byddwn yn parhau i ymgyrchu am brydau ysgol am ddim i ddisgyblion uwchradd ym mlynyddoedd 7 i 11, gan ofalu fod pob plentyn ysgol yn derbyn pryd meithlon bob dydd. Mae cost y diwrnod ysgol hefyd yn effeithio ar ddysgwyr, ac y mae hyn yn cynnwys cludiant, gwisg ysgol a gweithgareddau allgyrsiol. Rhaid gostwng y costau hyn. Ni ddylai'r un dysgwr golli diwrnod o ysgol na cholli cyfleoedd oherwydd sefyllfa ariannol y teulu. Uchelgais dros ein plant. Mae cyllidebau ysgolion wedi cael eu hymestyn i'r eithaf. A thrwy sicrhau ariannu teg i Gymru, fe wnawn yn siŵr fod gan ysgolion yr adnoddau i ddarparu'r addysg ar gefnogaeth y mae aren disgwyr eu hangen mwyn iddynt allu gadael addysg gyda'r arfogaeth ar gyfer ei dyfodol. Mae hyn yn cynnwys buddsoddi mewn darpariaeth anghenion dysgu ychwanegol a buddsoddi mewn cefnogaeth i iechyd meddwl. Yn hanfodol hefyd, mae'n golygu buddsoddi yn ein gweithlu, gan sicrhau bod athrawon a staff ategol yn cael eu cynnal a'i gwerthfawrogi mwyn gwella recriwtio a chadw. Dyma sut y byddwn yn gwneud hyn. Adolygu'r holl gynlluniau bwrsariaeth sydd ar gael i gymell athrawon, mwyn sicrhau ei bod yn denu ymgeiswyr ac yn helpu i lenwi bylchau recriwtio. Gweithio gydag undebau'r athrawon i leihau biwrocratiaeth a baich gwaith. Recriwtio a chadw 5,000 o athrawon a staff ategol. Cynnal adolygiad o addysg gychwynnol i athrawon a datblygu proffesiynol parhaus, i weld pa mor berthnasol ydynt i ofynion y cwricwlwm newydd. Penodi mwy o staff heb fod yn staff dysgu i ddelio ag anghenion disgyblion y tu hwnt i addysg. Datblygu rôl fwy deniadol a ffurfiol i gymorthyddion dysgu nad oes ganddynt ar hyn o bryd lwybr gyrfa clir. Cred Blaid Cymru hefyd y dylai pob dysgwr allu gadael yr ysgol gyda'r gallu siarad Cymraeg a Saesneg yn rhugl, yn ogystal ag o leiaf un iaith arall. Mae'r gostyngiad yn nifer y dysgwyr sy'n cymryd Cymraeg fel lefel A neu'n astudio iaith fodern yn fater o bryder, ac nid yw'n adlewyrchu'r ffaith fod Cymru yn genedl amlieithog ac amrywiol. Cefnogi staff a dysgwyr. Mae diogelwch dysgwyr a staff yn ein hysgolion hefyd yn flaenoriaeth i Blaid Cymru. A'n cred ni yw, trwy fuddsoddi yn y gweithlu a'r gefnogaeth sydd ar gael i athrawon, y bydd hyn yn creu amgylchedd dysgu diogel i bawb. Rhaid dileu bwlio, hiliaeth a homoffobia o'n hysgolion, ac o'r gymdeithas yn ehangach.
Mae'n hanfodol adolygu gweithredu'r cwricwlwm newydd i Gymru a'r ddeddf anghenion dysgu ychwanegol, mwyn sicrhau cysondeb o ran yr addysg ar gefnogaeth a gaiff dysgwyr lle bynnag y maent yng Nghymru. Mae hyn hefyd yn golygu darparu'r hyfforddiant a'r adnoddau i'r gweithlu, i ofalu bod gan athrawon a chymorthyddion dysgu y gallu i gyflwyno'r newidiadau sydd eu hangen. Byddwn hefyd yn parhau i gefnogi gwario cyfalaf ar uwchraddio ysgolion a chodi rai newydd. Does dim rheswm pam y dylai ysgolion preifat sy'n codi ffïoedd dderbyn cefnogaeth ychwanegol gan dreuthdalwyr. Buasem ni yn dileu statws elusennol ysgolion preifat ac yn codi tal ar werth ar ffïoedd, gan wneud i ffwrdd ar rhyddhad o ardrethu busnes. Y blynyddoedd cynnar. Blaid Cymru wnaeth sicrhau darpariaeth estynedig gofal plant trwy'r gytundeb cydweithio, ond mae'n uchelgais ni yn mynd ymhellach. Mae gennym ni weledigaeth o wasanaeth addysg a gofal plant cenedlaethol, cyfrwng Cymraeg i'r blynyddoedd cynnar, Meithrin Cymru. Fydd yn darparu gwasanaeth o safon uchel i blant o 12 mis hyd nes y byddant yn dod i oed addysg lawn amser. Mae hyn yn gofyn am fuddsoddi yn y gweithlu gofal plant, gan gynnwys cynnig cyfleoedd am ddim i ddysgu Cymraeg yn y sector cyfrwng Saesneg, fel y gallant hwy fod yn rhan o'r cynllun. Byddai gan y mudiad meithrin rôl allweddol yn hyn o beth i sicrhau fod gofal plant trwy gyfrwng y Gymraeg ar gael ym mhob rhan o Gymru. Addysg ôl 15. Bydd Blaid Cymru yn gosod addysg alwedigaethol ar yr un sylfaen a dysgu academaidd yn yr ysgol a'r brifysgol. Comisiynwyd adolygiad annibynnol o gymwysterau galwedigaethol yng Nghymru fel rhan o'r cytundeb cydweithio. Gwnaeth 33 o argymhellion ar gyfer y Comisiwn Newydd ar Addysg ac Ymchwil Drydyddol a Chymwysterau Cymru. Fe wnawn ni'n siŵr y gweithredir ar y rhain. Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Byddwn yn parhau i gefnogi'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol i gyllido a hyrwyddo addysg uwch a phellach trwy gyfrwng y Gymraeg ac i academyddion gynnal ymchwil yn y Gymraeg. Byddwn yn cynyddu'r cyllid i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol fel y gall lawn ddatblygu ei gynllun gweithredu addysg bellach a phrentisiaethau cyfrwng Cymraeg, a hefyd i recrwtio a hyfforddi gweithlu dwyieithog, y maes dysgu ac yn fwy cyffredinol, gan gryfhau'r defnydd o ddysgu'r Gymraeg yn y gweithle i rai 15 i 25 oed. Mae hyn yn golygu bod angen i ni ddeall anghenion a dyheadau myfyrwyr Cymraeg eich iaith cyn iddynt fynd i addysg uwch, mwyn cyfrannu at gynllunio gweithlu a defnyddio'r Gymraeg yn y gweithle. Rhwydwaith seren. Bydd Blaid Cymru yn adolygu rhaglen seren, sydd ar nod o gefnogi disgyblion chweched dosbarth disgleiriaf Cymru, yw gwneud yn haws i ddysgwyr o gefndiroedd difreintiedig gymryd rhan yn rhwydwaith seren, a'i asio'n well ar cyfleoedd a gynigir gan sefydliadau addysg uwch Cymru. Byddwn yn cynnig ysgolion haf ym mhob prifysgol yng Nghymru i ddysgwyr seren sylfaen, yn ehangu'r partneriaethau presennol gyda phrifysgolion Aberystwyth a Chaerdydd, ac yn sefydlu cynlluniau peilot newydd mewn sefydliadau Cymreig eraill. Addysg uwch ac ymchwil. Ers blynyddoedd, bu Blaid Cymru yn lleisio pryderon am y sector addysg uwch, gan rybuddio ei fod mewn argyfwng ac mewn angen dybryd am gefnogaeth. Gwnaethom hyn am ein bod yn cydnabod rôl bwysig prifysgolion yn ein cymunedau, o ran denu myfyrwyr a staff a chefnogi'r economi a chadwyni cyflenwi lleol trwy wireddu doniau ein pobl ifanc. Gan gydnabod yr heriau difrifol sy'n wynebu'r sector, byddwn yn gweithio i ehangu'r niferoedd sy'n astudio ym Mhrifysgolion Cymru, gan ddenu mwy o fyfyrwyr sy'n byw yng Nghymru, yn ogystal â chadw'r niferoedd presennol o fyfyrwyr y Deyrnas Gyfunol a Tramor, fydd yn arwain at gynnydd net yn nifer y myfyrwyr. Byddwn yn gweithio gyda'r sector a'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol
i gefnogi llwybrau hyblyg wedi eu personoleiddio i addysg uwch, trwy roi mwy o gydnabyddiaeth i ddysgu a wneud mewn mannau eraill, a thrwy hyrwyddo cyrsiau burion. Bydd y llwybrau newydd hyn yn helpu ateb yr angen am hyfforddi'r gweithlu, a byddant hefyd yn cynnig polisïau fydd yn cefnogi dysgu gydol oes ac yn adfywio cymunedau. Yn unol â datblygiadau ar draws Ewrop, fe roddwn flaenoriaeth i feisydd sydd yn hybu cynaliadwyedd economaidd a chymdeithasol. Byddwn hefyd yn cynyddu buddsoddiad y Llywodraeth mewn ymchwil a datblygu. Byddwn am ddatganoli Cyfran Cymru o wariant y Deyrnas Gyfunol ar ymchwil ac arloesedd, ac yn mynnu neilltuo grant bloc ar sail poblogaeth, gyda gorychwiliaeth lem mwyn sicrhau parhad i rôl Cymru fel gwlad sy'n cynhyrchu ymchwil cydnabyddedig yn rwngwladol o radd flaenaf, sy'n cael effaith ar fywyd yng Nghymru a thu hwnt. Ein hechelgais yw gweld addysg brifysgol am ddim unwaith eto i bawb, a byddwn yn gweithio gyda'r prifysgolion i ddatblygu cynllun i'w gwneud yn ariannol hyfyw fel y gall hyn fod yn ddewis gwirioneddol. Dysgu gydol oes. I greu maes gwastad mewn buddsoddi addysgol, rhaid i ni ymrwymo i fuddsoddi mewn dysgu gydol oes, yn hytrach na chynnig dim ond geiriau teg. Rhaid i ni ddechrau trwy greu lwfans dysgu gydol oes, fyddai'n gymysgedd o grantiau, benthygiadau a hawl i ddarpariaeth am ddim. Buasem yn cynnig grant o 5,000 o bunnoedd i gyfrif dysgu personol pob unigolyn dros 5 ar 20 oed i hyfforddi neu ail-hyfforddi, gyda benthygiadau ychwanegol i dalu am gyrsiau dritach a chostiau cynnal i'r sawl sydd am ddilyn cyrsiau llawn amser, wedi eu haddalu yn yr un modd a benthygiadau myfyrwyr. Byddant ar gael i unrhyw un, waith pa arian blaenorol a dderbyniwyd ganddynt. I ddechrau, buasem yn treialu hyn gyda'r sawl a gollodd ei swyddi yn ddiweddar. Bydd benthygiadau dysgu a chynnal ar lefelau 4, 5 a 6 gan gynnwys ar gyfer cymwysterau galwedigaethol, ar gael i bob oedolyn 19 oed neu hun, a byddant ar gael am addysg bellach ac uwch. Buasem yn ymdrin ar gostyngiad mewn astudio rhan amser a myfyrwyr eiddfed dros y 10 ddiwethaf. Gall hyn gynnwys mwy o ddewisiadau dysgu cyfun a symud ymaith oddi wrth raddau baglo'r 2 blynedd llawn amser, at fwy o gymysgedd o gyrsiau rhan amser, byrrach a mwy galwedigaethol. Byddai ein cynnig gofal plant ar gael i'r sawl y mae cyfrifoldebau gofal yn rhwystyr enbyd i ddysgu. Cyfiawnder Troseddol a Phlismona. Trosglwyddo pwerau. Mae Blaid Cymru yn cefnogi trosglwyddo pwerau cyfiawnder yn llawn i Gymru, fel yr amgymhellwyd gan 3 chomisiwn annibynnol, gan gynnwys Comisiwn Thomas ar gyfiawnder yng Nghymru ac yn fwyaf diweddar y Comisiwn Annibynnol ar ddyfodol cyfansoddiadol Cymru. Bydd hyn yn caniatáu i ni ddatblygu ffordd Gymreig o Phlismona ac o gyfiawnder troseddol. Dyw hi ddim yn gwneud synwyr o gwbl fod llawer o'r mecanweithiau polisi o ran lleihau troseddu yng Nghymru yn nwylo ein senedd, tra bod eraill yn dal i gael eu cadw gan San Steffan. Mae gan yr Alban a Gogledd Iwerddon reolaeth lawn dros bwerau cyfiawnder, ac mae gan ranbarthau Lloegr fel Manceinion hyd yn oed reolaeth dros Phlismona. Fel rhan o'r trosglwyddo pwerau, byddwn yn creu gweinidog cyfiawnder yn Llywodraeth Cymru, fyddai'n atebol i bobl Cymru, nid San Steffan. Byddai Llywodraeth Blaid Cymru yn adolygu'r ffordd mae Llywodraethiant cyfiawnder troseddol yn gweithio yng Nghymru, ac yn gwneud i ffwrdd â swydd Comisiynwyr Heddlu a Throsedd, gan mae'r gweinidog cyfiawnder fyddai'n cael ei dal i gyfrif. Ariannu teg i heddluoedd Cymru. Yn dawel bach, mae Llywodraeth San Steffan wedi trosglwyddo'r baich o dalu am yr heddlu o fod yn gyfrifoldeb canolog i'r bobl leol. Yn amlwg, mae hyn yn anheg. Cafwyd 10 o doriadau gan y toriaid, lle mae heddluoedd Cymru wedi cael llai a llai o arian dan fformiwla gyllido'r heddlu yn San Steffan. Mae Cymru'n cael llai neu chyfran 10 o gyllid i'r heddlu, fesul pen y boblogaeth.
Effaith hyn yw ein bod ni yng Nghymru wedi gorfod cynyddu elfen Phlismona treth y cyngor o fwy na chwyddiant, dim ond mwyn cynnal yr un gwasanaethau. Tra bod Phlismona yn dal dan reolaeth Llywodraeth San Steffan, bydd Blaid Cymru yn dadlau'r achos dros gyllido Phlismona yn iawn mwyn cyflawni'r gwaith o atal troseddu yn ogystal â dal achosbi troseddwyr. O gofio statws Caerdydd fel prif ddinas, cred Blaid Cymru y dylai gael cyllid ychwanegol fel cydnabyddiaeth o'r digwyddiadau proffil uchel a genhelir yno, a'r trefniadau diogelwch sydd eu hangen i Phlismona'r rhain. Mae hyn eisoes yn digwydd ym mhrif ddinasoedd eraill y Deyrnas Gyfunol. Cefnogi dioddefwyr trosedd. Cred Blaid Cymru y dylai dioddefwyr trosedd ac ymddygiad gwrthgymdeithasol fod wrth galon gwasanaethau cyfiawnder a'r heddlu. Trwy rando ar y sawl sydd â phrofiad o ddioddef trosedd, gallwn rhoi gwell gwasanaethau sy'n fwy ymatebol i anghenion pobl yn syth wedi'r drosedd ac yn y tymor hwy. Byddai Blaid Cymru yn creu comisiynydd dioddefwyr i Gymru, a allai gynrychioli dioddefwyr troseddau a sefyll dros eu hawliau, fel nad yw'r sawl sy'n gwneud penderfyniadau yn eu hanwybyddu neu hanghofio. Atal trais yn erbyn menywod a merched. Mae Blaid Cymru yn cydnabod graddfa a her trais yn erbyn menywod a merched, a'r angen i atal a lleihau'r niwed mae hyn yn ei achosi. Mae heriau mawr yn y system cyfiawnder troseddol o ran sicrhau y credu'r menywod a merched, a'i bod yn derbyn cyfiawnder am y troseddau a gyflawnir yn ei herbyn. Mae angen am hyfforddiant arbenigol a swyddogion cefnogi ynghylch materion rheoli trwy orfodaeth, stelcian a gwell dealltwriaeth o risg lladd. Byddwn yn gweithio gyda'r Comisiynwyr Heddlu a Throsedd yng Nghymru i ddatblygu mwy ar y gefnogaeth hon i fenywod a merched. Bychan iawn yw nifer yr eogfarnau am droseddau yn erbyn menywod a merched. Gallai'r Comisiynydd Dioddefwyr helpu i gynyddu nifer yr eogfarnau llwyddiannus yn erbyn troseddwyr, fel rhan o gyfres o fesurau. Mae rhain yn cynnwys creu cofrestr cam-drin domestig i amddiffyn menywod fel dull o atal marwolaethau ac anafiadau, gan ei fod yn peri adnabod dynion sy'n cam-drin yn gynnar. Byddai hyn yn symud y cyfrifoldeb oddi wrth ddarpar ddioddefwyr, fel sy'n digwydd dan gyfraith cle, ac ar yr awdurdodau a'r troseddwyr eu hunain. Atal camdrinwyr rhag peri mwy o loes i'w dioddefwyr trwy gamau yn y llys, a chryfhau gorchmynion cyfyngu a chosbau am eu torri. Yn dilyn ar gymhelliad ymddiriedolaeth Suzy Lamplw, cael gofynion hyfforddiant arbenigol ar fater stelcian i bob gweithiwr proffesiynol sy'n delio ag achosion o stelcian, a defnyddio system gofnodi unedig gan yr heddlu, GEG, y swyddfa gartref, y weinyddiaeth gyfiawnder a'r gwasanaeth prawf cenedlaethol i ddilyn taith dioddefwr stelcian trwy'r system cyfiawnder troseddol. Sicrhau bod cyfreithiau sy'n ymwneud â delweddau rhywiol yn wastad yn seiliedig ar gydsynio yn hytrach na bwriad, mwyn cau tyllau dianc sy'n gweld troseddwyr yn osgoi cosb am gam-drin, a hefyd cynyddu dedfrydau am drais domestig a throseddau stelcian. Carchar 2. Gan Gymru y mae'r gyfradd garcharu uchaf yng Ngorllewin Ewrop, nad oes gennym reolaeth dros bolisi cyfiawnder troseddol. Mae adeiladu carchar 2 gan Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol yn ffactor yn hyn. Mae codi carchar eifawrhydu Berwyn, ger Wrecsam, a chynnydd sylweddol yn nifer y carcharorion yng ngharchar eifawrhydu Parc ym Mhenebont, wedi cyfrannu at y gyfradd uchel o'r sawl sy'n cael ei carcharu yng Nghymru dros y ddegawd ddiwethaf. Dal i gynyddu yma'r niferoedd. Nid yw Blaid Cymru yn credu mewn darparu carchar 2 preifat. Credwn mai cyfrifoldeb o wladwriaeth yw hyn. Rydym yn arswydo ynghylch nifer diweddar y marwolaethau a'r feirniadaeth o garchar eifawrhydu Parc. Teimlwn fod angen ymchwilio iddo, a'i ddwyn yn ôl dan reolaeth gyhoeddus lawn. Ar hyn o bryd, mae'r carchar 2 mewn gwirionedd yn llawn, sydd yn beryglus i garcharorion, staff a dioddefwyr.
Dylai polisïau dedfrydu ystyried beth sy'n gweithio orau i atal troseddwyr rhag ail droseddu a bod yn berygl i'r cyhoedd. Mae hyn yn cynnwys cyfiawnder adferol, dedfrydau cymunedol i droseddwyr nad ydynt yn peri risg a rhaglenni atal ac adfer cymunedol. Tegwch i fenywod mewn cyfiawnder. Cred Blaid Cymru nad yw menywod yn derbyn chwarae teg bob amser yn ein system cyfiawnder troseddol. Mae dedfrydau o garchar ar fenywod yn cael eu treulio tu allan i Gymru, sy'n cael effaith ar amser teithio i deuluoedd, darparu gwasanaethau yn Gymraeg a thorri cysylltiad a'u cymunedau. Mae'r rhan fwyaf o fenywod sy'n cael eu carcharu yno am gyfnodau byr yn unig, sy'n llai effeithiol o ran gostwng troseddu, ond sydd yn cael cryn effaith cymdeithasol. Byddwn yn canolbwyntio ar leihau troseddau trwy adnabod y resymau pam fod menywod yn troseddu, a thrwy weithio gyda phartneriaid i ddatrys y problemau hyn, ac adolygu effeitholrwydd dedfrydau byr o garchar i fenywod sy'n troseddu. Fel rhan o'r gwaith cyson hwn i leihau troseddu, mae Blaid Cymru eisiau sefydlu 4 canolfan yn y gymuned i fenywod ledled Cymru mwyn cefnogi menywod sy'n troseddu. Byddwn yn gweithio gyda'r Comisiynwyr Heddlu a Throsedd yng Nghymru i gyflwyno hyn, gyda chanolfan yr un yn y Gogledd-orllewin, y Gogledd-ddwyrain, De-orllewin a'r De-ddwyrain. Y gwasanaeth prawf. Yr ydym yn pryderu fod y gwasanaeth prawf yn dal heb ddigon o adnoddau ac yn cael ei lethu gan waith. Yr ydym yn cefnogi galwad NAPO am raglen leihau strategol gyda beichiau gwaith diogel a system o neilltuo achosion. Mae beichiau gwaith y gellir ei reoli yn allweddol i sicrhau bod staff, troseddwyr a'r cyhoedd yn cael eu hamddiffyn. Byddai datganoli'r system gyfiawnder yn sicrhau gwell cydweithrediad rhwng y carchar dau a gwasanaethau sydd eisoes wedi ei datganoli, gan leihau digartrefedd pan ryddhau'r carcharorion, yn gwella darpariaeth iechyd ac yn ymdrin â phryderon am garchar preifat y parc. Sicrhau cyfiawnder i bawb. Cred Blaid Cymru y dylai pawb allu mynd at gyfiawnder yn rhwydd i'w gyrraedd yn y gymuned lle maent yn byw. Ysywaith, ers llawer gormod o flynyddoedd, mae'r hawl hwn wedi dirywio. Naillai trwy gau cyfleusterau llysoedd lleol yn fwriadol, neu dorri cyllid neu gyfleoedd am gefnogaeth gyfreithiol. Byddwn yn rhoi mwy o help i atal y math hwn o anialwch cymorth cyfreithiol, sy'n atal unigolion rhag cael mynediad at gyngor a chefnogaeth mewn pryd. Mae hyn yn golygu cefnogi gweithwyr y maes cyfraith i symud i'r meysydd darpariaeth hyn, a gwneud y maes cyfan yn fwy cynaliadwy. Bu cau'r llysoedd dan lywodraethau llafur a cheidwadol fel ei gilydd yn effeithio ar sawl rhan o Gymru, a bu'n anodd mynd at gyfiawnder yn y gymuned leol. Byddai Blaid Cymru yn cynnal cynllun peilot o lysoedd yn y gymuned sy'n ymweld ag ardaloedd, gydag amserlen briodol i ddatrys anghenion cyfiawnder lleol. Gallai hyn hefyd helpu i leihau nifer yr achosion llys sydd wedi cronni, a ddaeth yn endemig yn y system oherwydd tangyllido gan y ceidwadwyr. Troloiwder mewn Phlismona. Fel rhan o'r symud tuag at fwy o dryloiwder mewn Phlismona, mae Blaid Cymru yn cefnogi deddfwriaeth yn San Steffan fydd yn mynnu bod heddweision yn datgan eu hailodaeth o glybiau, cymdeithasau a mudiadau sydd yn sicrhau bod cysylltiadau y tu allan i'r gweithle yn dryloiw ac yn agored. Bydd hyn yn rhoi mwy o dryloiwder a hyder mewn Phlismona. Phlismona cyffuriau. Cred Blaid Cymru y dylai Phlismona cyffuriau ganolbwyntio ar dargedu llinellu cyflenwi a rhai yn y fasnach cyffuriau drefnedig sy'n gwerthu cyffuriau, yn hytrach na defnyddwyr unigol, os nad yw'r bobl hynny yn achosi unrhyw niwed ehangach. Yr ydym yn cydnabod fod rhai defnyddwyr cyffuriau yn gyfrifol am droseddau meddiangar mwyn talu am ei dibyniaeth. Dylid ei cefnogi i roi'r gorau i fod yn gaeth. Mae llawer o ddefnyddwyr hefyd yn masnachu ac yn dioddef camfanteisio fel rhan o rwydwaith o droseddau.
Mae hyn yn fater pryder o ran diogelu pan fo plant yn rhan o'r darlun. Cred Plaid Cymru fod polisi cyffuriau yn fater iechyd cyhoeddus, a bod lleihau nifer yr unigolion sy'n gaeth i sylweddau o les ehangach i gymdeithas. Byddai cyflwyno ystafelloedd defnyddio cyffuriau ledled Cymru yn hwyluso agwedd fwy dyngarol a chynaliadwy at faterion caethdra i gyffuriau. Mae'n amlwg nad yw dulliau traddodiadol o Phlismona cyffuriau a throseddau trefnedig wedi llwyddo, a'i bod wedi arwain at amgylchedd gelynieithus a threisgar. Byddai Plaid Cymru yn croesawu adolygiad annibynnol o bolisi cyffuriau ar modd y mae'n cael ei Phlismona. Credwn, trwy gyflwyno polisi o ddadgriminaleiddio cyffuriau meddal sy'n parchu dewisiadau unigol, y byddai modd i ni dargedu adnoddau Phlismona yn well tuag at grwpiau trefnedig sy'n elwa o ddioddefaint a natur fregus pobl eraill. Ochr yn ochr â hyn, credwn y dylai swyddfa gartref y Deyrnas Gyfunol lanhau record droseddol y sawl a gafodd rybydd neu eogfarn o fod y meddiant cyffuriau, lle nad oes unrhyw ffactorau gweithygol pellach. Phlismona protestiadau. Cred Plaid Cymru fod protestio di-drais yn fecanwaith pwysig mewn democratiaeth i ddangos cefnogaeth gyhoeddus neu i uniaethu ag achos. Cefnogwn hawl yr unigolyn i ryddid mynegiant a'r hawl i ymgynnull. Dylid parchu hawliau'r unigolyn. Felly hefyd hawliau heddweision i beidio â bod dan fygythiad o niwed wrth gyflawni ei dyletswyddau cyfreithlon. Nid ydym yn cefnogi'r ddeddfwriaeth a weithredwyd gan y Llywodraeth Geidwadol yn San Steffan, sydd yn cyfyngu'n anheg ar y cyfle i brotestio'n ddidrais. Byddai Plaid Cymru yn diddymu'r pwerau hyn yn San Steffan, gan gynnwys rhannau perthnasol deddf yr heddlu trosedd dedfrydu ar llysoedd 2022 a deddf y drefn gyhoeddus 2023. Gweitha'r modd, nodwn fod rhai grwpiau yn aml yn troi at drais i wneud eu pwynt, a rhaid Phlismona hyn mewn dull mwy cadarn na digwyddiadau sydd â natur ddidrais. Mae'n hynod siomedig fod dros 1 miliwn o bunnoedd wedi ei wario gan heddlu Dyfed Powys i Phlismona protestiadau yng Ngwesty'r Straddy Park yn Llanelli, oherwydd cynllun cyfeiliornus a greuwyd gan y Llywodraeth Geidwadol yn San Steffan, ac yroddwyd y gorau iddo yn nes ymlaen. Cred Plaid Cymru y dylid gwneud yn iawn i heddlu Dyfed Powys am gost camgymeriad San Steffan, yn hytrach na i bod yn gorfod ennill yr arian gan drefthdalwyr yr ardal. Cefnogi ein staff cyfiawnder. Mae Plaid Cymru yn cydnabod fod heddweision, swyddogion carchar a staff y gwasanaeth prawf oll yn gweithio'n galed dros eu cymunedau i roi'r gwasanaeth gorau posib. Gall hyn olygu eu peryglu eu hunain, neu wynebu bygythiad o niwed iddynt eu hunain, trwy geisio lleihau'r risg o anaf neu niwed i eraill. Byddwn yn parhau roi cefnogaeth seiliedig ar yr arferion gorau i heddweision a swyddogion carchar wrth ei gwaith, mwyn ymdopi â thrawma a heriau ymdrin a'u tasgau beunyddiol, yn ogystal ag amgylchiadau anarferol neu arbennig o anodd a all hefyd godi wrth gyflawni ei dyletswyddau. Awn i'r afael a phroblemau cadw staff yn y gwasanaethau prawf a charchar trwy ostwng oedran pensiwn swyddogion carchar o 68. Tai a Chynllunio. Cred Plaid Cymru fod gan bawb hawl i gartref diogel a fforddiadwy yn eu cymuned, ac mae dyma bwrpas y system tai. Byddwn yn cyflwyno hawl i dai digonol a fydd yn sail i hyn. Uchelgais i godi tai cymdeithasol. Mae angen i Gymru sicrhau bod y cyflenwad tai yn cwrdd ag anghenion y gymuned, ac felly, mae hyn yn golygu ehangu'n sylweddol swm y stoc tai cymdeithasol a bwrdeistrefol sydd ar gael. Polisi fyddai'n helpu i fynd i'r afael a chodiadau mewn rhenti yn y sector rhenti preifat. Ymgyrchodd Plaid Cymru i roi terfyn ar sgandal y cynllun cymorth dal cyfrif refeniw tai, oedd yn golygu bod awdurdodau lleol yn anfon incwm rhenti tenantiaid tai cyngor i San Steffan, yn hytrach na'i ailfuddsoddi mewn tai lleol. O ganlyniad, mae gan 11 o awdurdodau lleol gyfle bellach i godi eu tai cyngor eu hunain unwaith eto,
a dylid ei cefnogi hwy a chymdeithasau tai i ddatblygu mwy o dai mor fuan ac sydd modd. Mewn Llywodraeth yng Nghymru, bydd Blaid Cymru yn datblygu cynllun i ehangu hyn yn sylweddol i gwrdd ar angen am dai yn lleol ym mhob rhan o'r wlad, gan fynd at amrywiaeth o ffrydiau cyllido, cyhoeddus a phreifat, a gweithio gyda chymunedau i ddarparu'r gymysgedd gywir o dai ledled Cymru. Wrth gynllunio'r datblygiadau hyn, byddwn yn cymryd i ystyriaeth anghenion y gymuned leol am ofal iechyd, addysg a thrafnidiaeth, yn ogystal â digon o fannau gwyrdd a chyfleusterau chwarae yn lleol. Cefnogir diwydiant adeiladu yng Nghymru. Nod ein polisi unos yw cefnogi'r diwydiant adeiladu yng Nghymru fel rhan o'n cynigion, trwy greu canolfannau rhagoriaeth mewn gwaith adeiladu newydd ac ôl ffitio'r stoc dai presennol. Byddwn yn gweithio gydag awdurdodau lleol a chymdeithasau tai i wella cadwyni cyflenwi a llafur Cymreig lleol, fel bod modd cadw'r elw o'r diwydiant codi tai yng Nghymru yn hytrach na'i allforio gan y cwmnïau adeiladwyr mawr. I ddatblygu mwy ar gynlluniau datblygu ledled Cymru, mae angen i ni nodi tir priodol, ac asio hyn yn iawn ag anghenion eraill y gymuned, gan gynnwys darparu gofal iechyd, addysg a thrafnidiaeth ymysg eraill. Mae hyn yn golygu cynllunio strategol ar lefelau cenedlaethol, rhanbarthol a lleol i sicrhau bod hyn yn digwydd. Taclo digartrefedd. Bydd cwrdd ar angen cymunedol am dai trwy gynyddu'r stoc tai, hefyd yn gostwng nifer yr unigolion a'r teuluoedd sy'n wynebu digartrefedd yng Nghymru. Rhoesom flaenoriaeth yn y Senedd i daclo digartrefedd, ac yr ydym yn aros am ddeddfwriaeth newydd i'w ddatblygu yn dilyn y papur gwyn ar dai a gyhoeddwyd yr Hydref diwethaf. Gan ddefnyddio'r model tai yn gyntaf ac ailgartrefu sydyn, byddwn yn anelu at roi terfyn ar ddigartrefedd, gan gydnabod mai llawer o'r her yw nid dim ond y sawl sy'n cysgu ar y stryd neu mewn llety dros dro, ond y bobl hynny sy'n gorfod aros gyda chyfeillion a theuluoedd. Un o'r heriau hyn yw mynd i'r afael a mathau o eiddo gwag neu heb ei defnyddio a allai fod yn gartref i rywun. Mae ymgyrchu Blaid Cymru wedi helpu i gynyddu'r premiymau ar dreth cyngor ar dai gwag, sydd wedi talu am grantiau i gynyddu'r cyflenwad o dai fforddiadwy. Does dim reswm da pam fod cymaint o dai yn cael ei gadael yn wag pryd y gallent fod yn gartrefu i unigolion a theuluoedd. Credwn fod gan bawb yr hawl i fyw yn y gymuned lle cawsant ei magu. Mae Blaid Cymru wedi cefnogi pecyn o gamau i daclo her ailgartrefu a thai gwyliau yn ein cymunedau, gyda chryn effaith yn cael ei deimlo yn Ynys Môn, Gwynedd a Sir Benfro yn benodol, lle maent yn cyfrif am gyfran helaeth o'r stoc tai sydd ar gael. Yr ydym wedi cyflwyno pwerau i awdurdodau lleol fyny cofrestru newid defnydd eiddo i fod yn gartref gwyliau, a chyflwyno cap ar nifer yr ail dai a thai gwyliau mewn cymuned. Bellach, mae sawl awdurdod lleol yng Nghymru wedi cyflwyno premiwm treth cyngor yr ail dai, gyda'r arian ychwanegol hwn yn mynd tuag at ddatblygu tai cymdeithasol i drigolion lleol. Rydym hefyd am gau tyllau dianc sy'n caniatáu gartrefu gwyliau gymryd arnynt ei bod yn fusnesau gosod, mwyn i ni sicrhau y gellir amddiffyn busnesau hunan-arlwyo go iawn. Tegwch yn y sector rhentu preifat. Yn y sector rhentu preifat, credwn mewn system o rentu teg a reoli rentu, fel ei bod yn fforddiadwy i bobl leol a'r incwm lleol, ac nid yw unigolion a theuluoedd yn cael eu prisio allan o'r ardaloedd lle maent yn byw. Byddai ein deddf arfaethedig hawl i dai digonol yng Nghymru yn cynnwys pwerau i gyflwyno mesurau rheoli rentu ac ymyriadau eraill yn y farchnad i wneud tai yn fwy fforddiadwy. Tegwch mewn cynllunio. Mae'r system gynllunio wedi hen ddyddio ac angen ei hailwampio. Yn rhy aml o lawer, mae cymunedau ar drigaredd datblygwyr mawr sy'n codi tai drudfawr am elw yn hytrach na chodi'r tai sydd ei hangen i ateb y galw.
Gwyddom fod galw enfawr am eiddo 1 a 2 ystafell wely yng Nghymru, yn ogystal â thai unllawr i boblogaeth sy'n heneiddio. Ac eto, nid yw'r datblygwyr yn codi'r tai y mae ar y gymuned eu hangen. Byddwn yn diwygio'r system gynllunio fel ei bod yn cyd-fynd ag anghenion a dyheadau lleol, yn hytrach nag adlewyrchu buddiannau datblygwyr. Mae hyn yn golygu cadw gwybodaeth gyfoes am yr angen am dai a sicrhau bod datblygiadau'n adlewyrchu'r angen hwn. Byddai hyn yn cael ei gefnogi gan becynnau ariannu i helpu Llywodraeth leol i orfodi penderfyniadau cynllunio yn gadarn, fel bod datblygwyr yn cadw at y cytundebau. Fe wnawn yn siŵr nad yw cynlluniau datblygu lleol yn cael ei gosod ar awdurdodau cynllunio lleol heb eu cefnogaeth. Newid Hinsawdd ac Ynni. Mae Blaid Cymru yn cydnabod mae'r argyfyngau hinsawdd a natur yw'r bygythiad mwyaf i ddynol ryw ar raddfa fyd-eang. Ac yr ydym yn ail ddatgan ein hymrwymiad i gyrraedd targedau seronet yng Nghymru erbyn 2035, a gwrthdroi'r dirywiad mewn bioamrywiaeth erbyn 2030. Mae hyn yn galw am gydweithredu a chynllunio i'r trosi fod yn gyfiawn. Mae gennym oll ran i'w chwarae i daclo'r argyfwng byd-eang. Mae rhagolygon wedi dangos yn glir fod y byd ar lwybr i droi'n blaned na fydd modd byw arni. Gall Cymru chwarae ei rhan i sicrhau fod y byd yn newid, a rhaid gwneud hyn. A rhaid i'w wneud mewn ffordd deg a chyfiawn i'r genhedlaeth hon a'r oesoedd a ddeil. Cred Plaid Cymru fod gwir angen mwy o fuddsoddi mewn swyddi gwyrdd a throsi ddulliau newydd o adeiladu, fel nad yw gweithwyr yng Nghymru yn cael eu taflu ar y domen, ond yn hytrach ei bod yn cael ei cefnogi i swyddi gyda sgiliau newydd a chyflogau da. Byddai Plaid Cymru yn rhoi blaenoriaeth i waith i liniaru effeithiau newid hinsawdd yn ein cymunedau, ac mewn ffyrdd sy'n cymryd i ystyriaeth effeithiau seicolegol yn ogystal â ffisegol yr argyfwng hwn. Dylai cwricwlwm yr ysgol roi i bobl ifanc yr arfogaeth i ddeall newid hinsawdd ac annog athrawiaeth o ymwneud â newid hinsawdd ar byd naturiol. Byddwn yn gwneud yn siŵr fod Llywodraeth Cymru a Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol yn cymryd eu cyfrifoldebau o ddifrif i amddiffyn a'i lwydydd trwy fuddsoddi mewn seilwaith i atal neu liniaru digwyddiadau o lifogydd. Oherwydd ei heffaith o waethygu newid hinsawdd, byddwn yn cynyddu'r dreth teithwyr awyr a'r dreth cerosin ar awyrennau jet preifat. Rheoli ein hadnoddau naturiol. Pan ddawn fater o bwerau dros adnoddau, yr ydym ni'n credu y dylai pobl Cymru fod ar reolaeth lawn dros ein holl adnoddau naturiol, ein dyfroedd a antiroedd. Rhaid i ni gael annibyniaeth ynni i Gymru, mwyn i ni lwyddo i gael trosi gwyrdd a theg ar ein telerau ein hunain. Credwn y dylai Cymru gael reolaeth lawn dros bwerau ynni, heb unrhyw derfynau ac amodau yn cael ei gosod gan Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol. Nid yw'n gwneud synwyr o gwbl gosod terfyn penodol, 350 megawatt o gynhyrchu ar hyn o bryd, sy'n golygu bod 2 drefn gynllunio yn bodoli, ac y gall San Steffan roi caniatâd i ddatblygiadau ynni mawr heb gydsyniad pobl yng Nghymru. Bydd Plaid Cymru yn gwneud yn siŵr fod Cymru'n cymryd reolaeth lawn dros ystad y goron yng Nghymru, a ddatganolwyd i'r Alban, ond nid eto i Gymru. Dros y blynyddoedd diwethaf, bu mwy o fuddsoddi gan ystad y goron mewn prosiectau ynni yn Nyfroedd Cymru a dylid dychwelyd yr elw o'r prosiectau hyn i Gymru. Dylid datblygu'r prosiectau hyn lles anghenion Cymru yn hytrach na'i hallforio, a dylid ei hasio gyda'r grid trydan, y system gynllunio a ffactorau eraill i gael y canlyniadau gorau i Gymru. Mae hyn yn cynnwys defnyddio cadwyni cyflenwi lleol mewn contractau yn y dyfodol am ddatblygiadau ynni adnewyddol ar ystad y goron yng Nghymru, gan ddatblygu a chefnogi ein diwydiannau lleol. Daw hyn yn gronfa cyfoeth sofran i Gymru, fel ein bod yn buddsoddi'r elw yn ein cenedlaethau i ddod. Byddai reolaeth dros ddŵr yng Nghymru yn caniatáu'r Senedd osod targedau amgylcheddol uwch ar ansawdd dŵr a phrisau is lle bo modd. Rhaid datrys sgandal presennol ansawdd dŵr, ac ni ddylid byth gadael iddo ddigwydd eto.
Buasem yn rhoi ar waith Adran 48-1 Deddf Cymru 2017. Fyddai'n asion llwyr gymhwysedd deddfwriaethol y Senedd dros ddŵr gyda ffin ddaearyddol Cymru. Buasem hefyd yn gofyn yn ffurfiol am bwerau gan y Deyrnas Gyfunol dros drwyddedu carthffosiaeth yng Nghymru. Datblygu ein hynny ein hunain. Mae Blaid Cymru ers amser wedi pledio sefydlu ein cwmni ynni cenedlaethol ein hunain, Ynni Cymru, a llwyddasom i'w sefydlu trwy weithio gyda Llywodraeth Cymru. Bydd hyn yn ehangu cynhyrchu ynni adnewyddol yn nwylo cymunedau ar hyd a lled Cymru. A rhagwelwn fwy o rôl i Ynni Cymru wrth iddo ddatblygu yn unol â nod am gwmni ynni seiliedig yng Nghymru i wasanaethu anghenion pobl Cymru, gan ein helpu i gymryd rheolaeth dros ein hadnoddau naturiol ein hunain a gostwng biliau ynni. Mae ynni cymunedol yn bwysig yng Nghymru. Byddai Blaid Cymru yn pwyso am newidiadau yn strwythur y grid cenedlaethol, fel y gall cymunedau elwan uniongyrchol o brosiectau ynni lleol. Mae Cymru ar hyn o bryd yn talu'r pris am waddol degawdau o danfuddsoddi yn y grid, sy'n golygu tagfeydd mawr cyn cysylltu â rhwydweithiau dosbarthu a thrawsyru, ac ni fydd yn cyrraedd targedau lleihau carbon oni chaiff y broblem hon ei datrys. Buasem yn pwyso am newidiadau i bolisïau cynllunio i roi mwy o lais i gymunedau lleol wrth bennu pa ddatblygiadau sy'n digwydd yn eu hardaloedd, a gofalu bod lleisiau lleol yn dod i mewn yn gynharach yng nghyfnod cynllunio prosiectau, fel y bydd pobl leol yn cael mwy o lais a pherchenogaeth dros y prosiectau hyn. Cadw tirwedd naturiol Cymru. Credwn y dylid cadw harddwch tirwedd naturiol Cymru. Golyga hyn y dylai datblygiadau cynhyrchu ynni diwydiannol a raddfa fawr gymryd hyn i ystyriaeth. Dylai datblygiadau peilonau mawr neu ddatblygiadau solar gael eu hystyried ynghyd destun eu heffaith a rhoi dulliau amgen ar waith i gysylltu ynni adnewyddol i'r grid cenedlaethol, enghraifft trwy osod ceblau dan ddaear. Mae Blaid Cymru yn gwrthwynebu datblygu safleoedd newydd am orsafoedd niwclear, a byddwn yn gwrthwynebu trwyddedau newydd i dyllu am olew a nwy. Mae gwaddol y diwydiant glo yn dal i adael creithiau ar dirwedd ein cenedl. San Steffan wnaeth elwa o'r diwydiant yn y dyddiau cyn datganoli, a hwy ddylai ysgwyddo'r cyfrifoldeb am ddiogelu'r safleoedd hyn. Bydd Blaid Cymru yn pwyso i wneud yn sicr fod San Steffan yn talu am glirio'r tomenydd glo sy'n frith yn ein cymoedd, ac na fydd yn rhaid talu am adfer safleoedd trwy gloddio am fwy o lo. Mae gwaddol y gwaith glo hefyd yn cael ei deimlo yn yr anghyfiawnder sy'n wynebu cyn lowyr y mae eu pensiynau yn chwyddo coffrau'r trysorlus, tra bod rhai cyn lowyr yn byw ar gynlleied a 10 punt yr wythnos. Mae Blaid Cymru yn mynnu y dylai Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol ildio ei hawl i gronfeydd wrth gefn y cynllun pensiwn, ac y dylent drosglwyddo'r biliynau a gymerwyd eisoes oddi wrth y glowyr yn ôl i'r cynweithwyr hynny a'i teuluoedd. Rhaid i Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol ymrwymo i weithredu ar gymhellion ymchwiliad y BEIS ei hun i gynllun pensiwn y gweithwyr mwynfeydd. Buasem yn cadw'r gwaharddiad ar ffracio. Yr ydym yn gwrthwynebu cynigion gweithfeydd cynyddu nwy yng Nghymru ac ar weithfeydd glo brig newydd. Dylai safleoedd glo brig gael eu hadfer yn llawn bydd cymunedau lleol, ac ni ddylid fyth ei defnyddio fel esgus i gwmnïau preifat dyllu am fwy o lo. Dylai safleoedd o ddiddordeb gwyddonol arbennig yng Nghymru gael eu gwarchod yn fwy llym, fel na welwn fyth eto gwmnïau yn tipo gwastraff ar safleoedd gwarchodedig. Tegwch i ynni. Mae'r cynnydd mewn biliau ynni dros y blynyddoedd diwethaf wedi effeithio'n arw ar aelwydydd ledled y wlad, trwy godiadau yn y cap a'r brisiau. Mae'n amlwg fod y farchnad ynni a breifateiddiwyd wedi methu. Does dim reswm da pam y dylai aelwydydd yng Nghymru sy'n cynhyrchu mwy o ynni na'r hyn a ddefnyddir fod â thaliadau sefydlog uwch na'r rhai yn Lloegr. Buasem am ostwng y taliadau hyn gan arbed arian i bob aelwyd. Rydym am weld cyflwyno tariff cymdeithasol am ynni.
Bod disgwyl I brysau ddisgyn yn ystod yr haf, pan nad oes cymaint o ynni'n cael ei ddefnyddio, rhagwelir mae codi a wnant eto yn yr hydref a'r gaeaf. Byddai Plaid Cymru yn datganoli cyfrifoldebau off-gem I reoleiddio'r ffordd y mae gridiau ynni system gyfan a marchnadoedd sy'n gwasanaethu Cymru yn cael ei dylunio, ac ar yr un pryd yn asio gyda safonau'r deyrnas gyfunol, Ewropeaidd a byd-eang sy'n dod i'r amlwg. Fel rhan o'r gwaith hwn, buasem yn sefydlu cwmni systemau ynni Cymreig. Yr ydym o blaid cynllun tymor hir I ôl ffitio eiddo sy'n bodoli eisoes mwyn ei gwneud yn fwy ynni effeithlon, gan leihau costau ac alluriadau carbon. Bydd angen cefnogaeth y Llywodraeth I hyn, yn enwedig tra bo aelwydydd mewn amgylchiadau economaidd mor heriol, a bydd angen ymrwymiad I ddatblygu gweithlu sy'n meddu ar y sgiliau I gyflwyno'r rhaglen waith hon ledled y wlad. Taclo'r argyfwng natur. Mae'r argyfwng natur o'r pwys mwyaf I Blaid Cymru, ac arweiniodd ein grŵp ASI yn y Senedd ddadl yn 2021, a olygodd mae ein Senedd ni oedd y cyntaf yn y Deyrnas Gyfunol I ddatgan argyfwng natur. Bydd colli bioamrywiaeth a rhywogaethau yn effeithio arnom oll, ac y mae un o bob 6 rhywogaeth yng Nghymru eisoes yn wynebu difodiant. Yr ydym yn cefnogi cynllun dan arweiniad gwyddoniaeth sydd wedi alunio â chytundeb 2022 Cwmning Montreal, mwyn sicrhau y bydd colli natur yn cael ei wrthdroi cyn gynted ag sydd modd. Mae Plaid Cymru yn cefnogi cyflwyno targedau bioamrywiaeth, fel bod dirywiad bioamrywiaeth yn cael ei atal erbyn 2030, a'n bod yn sicrhau adferiad sylweddol erbyn 2050. Rhaid mynd i'r afael ar argyfyngau hinsawdd a natur gyda'i gilydd. Byddwn yn gwneud yn siŵr fod prosiectau cynllunio yn cadw'r ddau argyfwng hyn mewn cof, I osgoi sefyllfaoedd fel codi ffermydd gwynt a'r dirweddau sy'n gynefinoedd I rywogaethau dan fygythiad. Lles. Mynd i'r afael a thlodi plant. Mae'r cynnydd yn nifer y plant sy'n byw mewn tlodi dan Lywodraeth Geidwadol y Deyrnas Gyfunol yn hollol anerbyniol, ac y mae wedi gadael llawer o'n pobl ifanc dan anfantais mewn bywyd. Credwn y dylai unrhyw lywodraeth dargedu'r gostyngiad mewn tlodi plant a'i ddileu yn y pen draw, fel un o'i phrif amcanion. Yn etholiad y Senedd yn 2021 yng Nghymru, prif bolisi Plaid Cymru oedd cyflwyno prydau ysgol am ddim I bob plentyn mewn ysgolion cynradd, mwyn iddynt fod yn sicr o gael pryd maethlon ac iach tra'i bod yn dysgu. Wedi gweithredu'r polisi hwn yn llwyddiannus, byddwn yn pwyso yn awr am gynyddu hyn I gynnwys ysgolion uwchradd ledled Cymru. Fel rhan o'n cenhadaeth I leihau tlodi plant, byddai Plaid Cymru yn codi bydd dal plant o 20 punt yr wythnos I bob plentyn. Ledled Cymru, bydd hyn yn helpu 330,000 o deuluoedd a mwy na 550,000 o blant a phobl ifanc sy'n gymwys am hyn, gan hyrwyddo eu cyfle mewn bywyd a helpu teuluoedd I drin yr argyfwng costau byw a orfodwyd arnynt gan Lywodraeth Geidwadol y Deyrnas Gyfunol. Mae bydd dal plant yn cael ei dderbyn gan 94% o blant yng Nghymru, felly credwn mai dyma'r dull mwyaf effeithiol I roi cefnogaeth I deuluoedd. Byddai'n caniatáu iddynt gynllunio eu cyllid a gwneud penderfyniadau cyfrifol yn wyneb argyfwng costau byw sydd wedi gwthio cymaint I dlodi. Byddwn yn dileu polisi'r ceidwadwyr o'r terfyn 2 blentyn ar daliadau credyd cynhwysol, un o brif elfennau tlodi plant, a rhoi terfyn ar y cap bydd daliadau sydd yn atal teuluoedd rhag hawlio'r swm llawn. Gwaranti ein hanfodion. Dan Lywodraeth Geidwadol y Deyrnas Gyfunol, mae bydd daliadau nawdd cymdeithasol yn aml wedi methu a chynyddu yn unol a chynnydd mewn prisiau. Arweiniodd hyn at sefyllfa lle mae bron I 3/4 y bobl yn y Deyrnas Gyfunol sydd mewn angen dybryd yn derbyn nawdd cymdeithasol. Trwy gysylltu bydd daliadau craidd a chwyddiant, mae hyn yn cynnal y symiau cyfredol heb gosbi'r sawl sy'n ei derbyn ymhellach, ac atal llywodraethau yn y dyfodol rhag defnyddio bydd daliadau fel pêl-droed wleidyddol.
Mae Plaid Cymru yn cefnogi lefel gwarant hanfodion, i sicrhau bod unigolion a theuluoedd yn derbyn o leiaf yr isafswm sydd ei angen i fyw ei bywydau beunyddiol. Mae sefydliad Joseph Rowntree wedi gweithio hyn allan fel 120 o bunnoedd a 200 o bunnoedd i gwpl. Trwy wneud hyn yn isafswm cyfreithiol mewn credyd cynhwysol, byddai'r lwfans safonol yn cael ei osod fel nad yw unrhyw ddidyniadau yn mynd ag incwm yn is na'r trothwy hwn. Cadw'r clo trifflig. Bydd Plaid Cymru yn cadw'r cynnydd clo trifflig i bensiynau, sy'n golygu y bydd pensiwn y wladwraeth yn cadw i fyny a chynnydd mewn prisiau a chostau byw. Yr ydym yn cydnabod nad oes gan lawer o rhai sy'n derbyn pensiwn y wladwraeth unrhyw ffordd arall o gynyddu ei hincwm sefydlog, a chredwn mae'r cynnydd hwn, pryn bynnag sydd uchaf, chwyddiant, cynnydd mewn enillion cyfartalog neu 2.5%, yw'r dull tecaf o sicrhau bod ei hincwm yn cadw i fyny a chostau yn y byd go iawn. Byddwn hefyd yn cynyddu'r lwfans treth incwm personol i bensiynwyr yn unol â'r clo trifflig. System fudd-daliadau Gymreig. Cred Plaid Cymru y dylid cael system fudd-daliadau Gymreig, gydag achos cryf dros ddatganoli'r budd-daliadau hynny sydd agosaf at feisydd polisi sydd eisoes wedi ei datganoli, megis budd-daliadau iechyd a thai. Gallai Cymru hefyd reoli gweinyddu budd-daliadau fyddai'n dal wedi eu cadw nôl, megis y taliad Cymreig i blant. Tebyg i'r hyn sydd eisoes yn bod yn yr Alban i roi mwy o gefnogaeth wedi ei dargedu i deuluoedd mewn tlodi. Gwella'r nifer sy'n hawlio budd-daliadau. Mae gan lawer o bobl hawl i fudd-daliadau, ond nid ydynt fyth yn ei hawlio. Naill ai am nad ydynt yn sylweddoli ei bod yn gymwys, neu nad ydynt yn cael eu cefnogi'n iawn i hawlio trwy'r system. Mae adroddiad a gyhoeddir yn ddiweddar yn amcamgyfrif bod hyn tua 23 biliwn o bunnoedd y flwyddyn ar hyd y Deyrnas Gyfunol. Byddwn yn adolygu darpariaeth budd-daliadau heb fod yn gyffredinol neu'n awtomatig, a gellir ei gwneud yn fwy hygyrch trwy ymuno'n awtomatig neu trwy ymgyrchoedd anffurfiol, yn ogystal â helpu mudiadau cynghori ac awdurdodau lleol i hyrwyddo'r budd-daliadau hyn i bobl all fod yn gymwys. Rhoi diwedd ar sancsiynau budd-daliadau. Mae Plaid Cymru yn gwrthwynebu newidiadau arfaethedig y ceidwadwyr i'r asesiad medur i weithio, a'i cynllun nôl i'r gwaith, sydd eto fel petai yn beio pobl am fod yn sâl a methu gweithio fel y dymunant. Yr ydym yn gwrthod disgwrs beio pobl am yr amgylchiadau maent ynddynt. Mae sancsiynau budd-daliadau ac oedi cyn derbyn credyd cynhwysol yn arwain at galedu, ac nid yw hyn yn helpu pobl i ddychwelyd i waith. Dylid cwtogi'r amserlen am dderbyn taliadau cyntaf credyd cynhwysol, fel nad yw unigolion a theuluoedd yn syrthio i ormod o ddyled, a dylai addaliadau weithredu ar sail cefnogi pobl. Tegwch i ffermwyr mewn credyd cynhwysol. Mae'r symudiad o gredydau treth gweithio i gredyd cynhwysol yn effeithio ar deuluoedd ffermio, pobl hunan gyflogedig a gweithwyr tymhorol. Y rheswm am hyn yw bod yr hawl i gredyd cynhwysol yn cael ei asesu ar sail incwm misol yn hytrach na blynyddol, gydag isafswm gwaelod incwm, sy'n golygu fod pobl yn colli cefnogaeth hanfodol. Bydd Plaid Cymru yn cefnogi defnyddio dulliau eraill o weithio allan yr hawl, gan gynnwys incwm blynyddol, mwyn gwneud yn siŵr fod pawb yn cael ei trin yn deg. Lwfans tai lleol. Y lwfans tai lleol yw swm y rhent y gellir ei ddarparu i helpu i gwrdd â chostau tai. Ers cyflwyno'r newidiadau i'r lwfans tai lleol, mae costau rhenti wedi codi'n sylweddol, sy'n golygu na all rhentwyr dalu eu costau, gyda sgil effeithiau ar denantiaethau cynaliadwy a mwy o ddigartrefedd. Bydd Plaid Cymru yn sicrhau bod y lwfans tai lleol yn cael ei gadw ar y canradd 10 o rent y farchnad ym mhob ardal fras rent y farchnad. Yn unol â datganoli tai sydd eisoes yn bodoli, dylid datganoli mecanwaith ardal fras rent y farchnad i Gymru, gan fod tai eisoes yn faes a ddatganolwyd. Cynyddu tâl salwch statudol.
Mae Plaid Cymru yn cefnogi cynnydd mewn tal salwch statudol, yn unol â thal mamolaeth statudol. Yn unol â chanfyddiadau adroddiad diweddar y Pwyllgor Gwaith a Phensiynnau, credwn y dylai pob gweithiwr fod yn gymwys am dal salwch statudol, nid dim ond y sawl sy'n talu lefel enillion is yswiriant gwladol. Diwygio'r drefn taliadau tywydd oer. Byddai Plaid Cymru yn newid y modd mae asesiadau taliadau tywydd oer yn cael ei gwneud. Mae taliadau tywydd oer yn cael ei gwneud pan fod tymheredd islawr rhewbwynt am 7 diwrnod. Fodd bynnag, mae'r gorsafoedd mesur yng Nghymru yn aml yn agos at ardaloedd arfordirol a all fod yn gynhesach na'r ardaloedd mynyddig gerllaw, sy'n golygu nad yw'r poblogaethau hynny yn gymwys am y tal. Yr ydym yn pryderu y gall pobl fregus fod yn colli'r taliadau hyn, oherwydd bod y tywydd yn ei lleoliad hwy yn sylweddol wahanol i'r ardal sy'n cael ei mesur gan y swyddfa dywydd. Cynlluniau peilot incwm sylfaenol cyffredinol. Mae Plaid Cymru yn cefnogi egwyddor incwm sylfaenol cyffredinol a bydd yn cefnogi cynlluniau peilot. Yng Nghymru, cafwyd cynllun peilot incwm sylfaenol cyffredinol gyda gadawyr Gofal ac yr ydym yn aros am ganfyddiadau'r prosiect hwnnw. Cyfansoddiad a Llywodraethiant. Cred Plaid Cymru mae annibyniaeth yw'r ffordd orau i gyrraedd gwir degwch ac uchelgais i Gymru. Byddai annibyniaeth yn rhoi ni'r mecanweithiau mae arnom wir ei hangen i dyfu'n economi a'i droi'n wyrdd, a gwneud llywodraethau yng Nghymru yn llawn atebol i bobl Cymru am eu penderfyniadau. Uchelgais dros Gymru. Bydd Plaid Cymru yn paratoi papur gwyrdd ar y llwybr at annibyniaeth ac yn creu comisiwn cenedlaethol. Nod y comisiwn hwn fydd gweithio i wella iechyd ein democratiaeth, ymchwilio i'r ystod lawn ar gyfer ein dyfodol gwleidyddol ac economaidd, a dwy'n dinasyddion yng Nghymru i mewn i'r drafodaeth gyson am y dewisiadau hyn. Canfu'r adroddiad terfynol a gyhoeddwyd yn ddiweddar gan y Comisiwn Annibynnol ar Ddyfodol Cyfansoddiadol Cymru, y byddai Cymru Annibynnol yn hyfyw, a dangosodd ymchwil blaenorol a gomisiynwyd gan Blaid Cymru, y byddai diffyg ariannol Cymru adeg annibyniaeth yn 2.6 biliwn o bunnoedd. Ar 3% o GDP, byddai hyn yn sicr o fewn normau Ewropeaidd. Gallai Cymru annibynnol greu'r amodau ar gyfer twf economaidd gwyrdd a chynhwysol. Bydd Plaid Cymru yn gwneud yr achos fod annibyniaeth nid yn unig yn hyfyw ond yn ddymunol, a byddwn yn dwyn pobl Cymru i mewn i'w perswadio o fanteision hyn. Gan gydnabod fod y blynyddoedd diwethaf wedi dangos twf sylweddol yn nifer y bobl sy'n chwilfrydig am annibyniaeth ac wedi ei hargyhoeddi am annibyniaeth, fel y gwelwyd mewn polau piniwn a thwf gorymdeithiau annibyniaeth. Byddwn yn parhau i fynd ar ddadl dros annibyniaeth i bob cwr o Gymru. Tegwch i Gymru. Credwn fod annibyniaeth i Gymru yn benderfyniad i'w gymryd gan bobl Cymru, ac y dylai'r pŵer i alw referendwm ar Ddyfodol Cyfansoddiadol Cymru orwedd gyda'r Senedd yng Nghaerdydd, nid gyda Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol. O fewn y strwythurau Llywodraethiant presennol, byddai Plaid Cymru yn gwneud i ffwrdd â swydd anghyson ysgrifennydd gwladol Cymru, ac yn trosglwyddo'r pwerau sydd weddill i Lywodraeth Cymru. Mae'r ysgrifennydd gwladol yn gweithredu fel llais San Steffan yng Nghymru, nid llais Cymru yn San Steffan. Nid yw Cymru yn israddol i San Steffan. Mae gennym ein sefydliadau democrataidd ein hunain, ac nid oes arnom angen sedd wrth fwrdd y cabinet. Yn hytrach, dylid cael dyletswydd o gydweithredu a chydraddoldeb parch rhwng y llywodraethau yn y Deyrnas Gyfunol. Byddai hyn yn atal Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol rhag gorymestyn, yn ei hatal rhag deddfu na gwneud penderfyniadau yng Nghymru heb gydsyniad Llywodraeth Cymru a'r Senedd. Fel rhan o hynny, dylai confensiwn siwyl, sy'n golygu bod angen cydsyniad deddfwriaethol gan Gymru i San Steffan weithredu mewn meysydd datganoledig, gael ei wneud yn statudol, i atal y Deyrnas Gyfunol rhag deddfu mewn meysydd cymhwysedd deddfwriaethol. Dylid gwneud i ffwrdd ar cyfyngiadau presennol ar gyllid Llywodraeth Cymru,
gan gynnwys y terfynau a osodir ar bwerau benthyca a buddsoddi Llywodraeth Cymru. Byddwn yn amddiffyn pwerau'r Senedd trwy fil Llywodraethu Cymru, pwerau datganoledig. Fydd yn mynnu mwyafrif o 2/2 o aelodau'r Senedd ar gyfer unrhyw ostyngiad mewn pwerau. Mae Blaid Cymru yn cefnogi trosglwyddo mwy o bwerau o San Steffan i'r Senedd mewn nifer o feysydd, gan gynnwys Cyfiawnder Troseddol, darlledu, adnoddau naturiol megis dŵr ac ynni, seilwaith reilffyrdd, ystad y goron a Lles, a dylid sefydlu grwpiau arbenigol i hwyluso'r broses hon. Byddwn hefyd yn trosglwyddo'r pwerau i gyflwyno cwotau rhywedd a metholiadau'r Senedd. Nawr bod y Senedd yng Nghymru wedi ei chynyddu 96 aelod yn dilyn etholiad 2026, yn debyg i gynulliad Gogledd Iwerddon gyda 90 aelod a Senedd yr Alban gyda 129 aelod, byddwn mewn gwell lle i arloesi a chraffu ar y Llywodraeth unwaith i'r pwerau ychwanegol hyn gael eu trosglwyddo. Materion cyfansoddiadol pellach. Dylai penderfyniad am ddosbarthu a defnyddio'r gronfa ffyniant gyffredin, sydd wedi cymryd lle cronfeydd strwythurol Ewrop, gael ei gwneud gan Lywodraeth Cymru, nid gan Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol yn San Steffan. Dan y drefn gyfansoddiadol bresennol, buasem yn croesawu cyflwyno pleidleisio yn 15 oed i etholiadau San Steffan ac am gomisiynwyr heddlu a throsedd, fel sydd gennym eisoes yng Nghymru ar gyfer etholiadau lleol a rhai Senedd. Ar yr un pryd, buasem yn rhoi terfyn ar yr atal pleidleiswyr mewn etholiadau a gyflwynwyd yn ddiweddar trwy'r gofyniad i ddangos ID mewn gorsafwydd pleidleisio, ac yn canoli ymdrechion yn hytrach ar sicrhau fod pob darpar pleidleisiwr ar y restr etholwyr. Yn etholiadau'r Deyrnas Gyfunol, buasem yn cefnogi cynrychiolaeth gyfrannol, fel bod cyfran uwch o bleidleisiau yn mynd i ethol cynrychiolwyr, yn hytrach na chael ei gwastraffu. Mae'n well gennym ni system ethol y bleidlais sengl drosglwyddadwy, a byddwn yn pwyso eto am i hyn gael ei ddefnyddio yn etholiad y Senedd yn 2026. Nid yw Blaid Cymru yn cefnogi tir ar glwyddi, a byddwn yn parhau i bledio'r achos dros ei ddileu. Fodd bynnag, tra bo gan y sefydliad hwnnw bwerau deddfwriaethol dros Gymru, byddwn yn parhau fel plaid i gymryd rhan mewn dadleuon yno. Bydd Blaid Cymru yn ei gwneud yn drosedd i wleidyddio'n etholedig gam arwain y cyhoedd yn fwriadol. Byddai'n drosedd i wleidydd etholedig neu ymgeisydd gam arwain yn fwriadol trwy wneud datganiad y gwir sy'n ffals neu'n dwyllodrus. Materion Gwledig. Bu Blaid Cymru yn sefyll gydag Amaethyddiaeth Cymru wrth i'r sector wynebu heriau difrifol o dir ceidwadwyr yn San Steffan a llafur y mae Caerdydd. Tegwch un ffermwyr. Blaenoriaeth Blaid Cymru yw gwarchod dyfodol ein ffermydd teuluol. Hwy yw asgwrn cefn ein economi wledig. Maent yn llunio ein hamgylchedd ac yn cynnal ein cymunedau a'n diwylliant. Mae blynyddoedd o lanast economaidd toriaidd wedi cyfrannu at gynnydd enfawr yng nghostau ffermydd, ac am ei cytundebau ôl Brexit San Steffan wedi caniatáu fwy o fewnforion rhad dan seilio ein marchnadoedd cartref. Mae'r toriaid hefyd wedi torri ei haddewid o ddim ceiniog yn llai i gyllid ffermio i Gymru, gan adael Cymru gannoedd o filiynau o bunnoedd yn waith ei byd. Fe rho'n fito i Gymru yn erbyn cytundebau masnach yn y dyfodol sy'n tanseilio cymunedau amaethyddol Cymru. Yr ydym wedi gwrthwynebu cynnig llafur o gynllun ffermio cynaliadwy am 10% o goed i'w plannu ar bob fferm, gan fyny agwedd fwy hyblyg. Yr ydym hefyd wedi galw am ostyngiad yn y camau cyffredinol sydd ei hangen i fod yn rhan o'r cynllun, yn ogystal â symud y maith oddi wrth y model ariannu costau a ddaeth i ran, incwm a hebgorwyd. Nad yw'n rhoi digon o gymhelliant i ffermwyr ymuno â'r cynllun, at un sy'n cydnabod gwerth cymdeithasol y sector amaethyddol i'r iaith Gymraeg, y diwylliant a'r economi lleol. Gan weithio gydag undebau'r amaethwyr ac eraill,
Yr ydym wedi llwyddo i sicrhau y caiff y cynllun ei oedi am flwyddyn, a'i adolygu mwyn gwneud yn siŵr y bydd yn gweithio i ffermio ac i natur. Cafodd cynnig Blaid Cymru i ddileu'r rheoliadau NVZ, parthau agored unitradau, ei drechu o fwyafrif bach yn y Senedd. Hynny, yr ydym wedi llwyddo i gael oedi cyn ei gweithredu'n llawn tan y flwyddyn nesaf o leiaf. Gwnaethom hefyd sicrhau 20,000 o bunnoedd o gyllid i helpu ffermwyr gyda chostau seilwaith ac wedi perswadio'r Llywodraeth i adolygu'r rheoliadau yn llawn. Yr ydym o blaid agwedd fwy cymesur a soffistigedig at reoliadau ansawdd dŵr, gan ddefnyddio technegau newydd a chyfoes yn hytrach na chymryd agwedd o ffermio yn ôl y calendr. Bydd Blaid Cymru yn cyflwyno agweddau hangach at daclo'r diciau mewn gwartheg, a fydd yn cynnwys rheoli'r clefyd mewn bywyd gwyllt. Yn wyneb y bygythiadau cynyddol o clefydau newydd mewn planhigion ac anifeiliaid, byddwn hefyd yn cefnogi camau i gryfhau rhwydweithiau gwyliadwriaeth y Deyrnas Gyfunol, gan gynnwys Amddiffyn cyllideb gwyliadwriaeth sganio y Deyrnas Gyfunol. Rhaid gwneud mwy i fynd i'r afael ag ymosodiadau gan gŵn ar dda byw. Byddwn yn cefnogi ail-gyflwyno deddfwriaeth ar aflonyddu ar dda byw, y methodd Llywodraeth Geidwadol y Deyrnas Gyfunol a'i chwblhau yn y tymor seneddol diwethaf. Byddwn yn ceisio cyflwyno polisïau i wella tryloiwder yn y gadwyn gyflenwi a chryfhau pwerau'r dyfarnwr bwydydd i fod yn fwy effeithiol wrth drin arferion anheg yn y gadwyn gyflenwi. Byddwn yn sicrhau bod labeli bwyd yn adlewyrchu'n deg wlad y tarddiad, fel bod defnyddwyr yn gallu dewis bwyd sy'n Gymreig ac nid Prydeinig yn unig, fel y gallant wneud dewis ar sail o wybodaeth. Mae elfen o dynnu allan i gynhyrchu bwyd yng Nghymru. Yn rhy aml, mae ein cynnyrch yn cael ei allforio i'w brosesu yn rhywle arall, sy'n golygu ein bod yn colli'r gwerth ychwanegol hwnnw y dylid ei gadw yn ein heconomïau lleol. Bydd Blaid Cymru yn parhau hyrwyddo cyfleoedd i ddatblygu gallu prosesu lleol ac yn defnyddio polisi caffael i gwtogi cadwyni cyflenwi, torri ar filltiroedd bwyd a chreu swyddi lleol. Byddwn yn mynnu newidiadau i'r rhestr prinder galwedigaethau mwyn gwneud yn sicr y gall cynhyrchwyr yng Nghymru gael y gweithlu sydd ei angen i gynnal y diwydiant. Tegwch i'r cymunedau gwledig. Gall byw mewn ardaloedd gwledig gostio mwy na byw mewn ardaloedd trefol, nad yw gwasanaethau mor hawdd i'w cael. Bydd e'n haddewid i gynyddu nifer y meddygon teulu yng Nghymru yn helpu cymunedau i gyrchu'r gofal iechyd mae arnynt ei angen, tra byddwn yn gweithio i fuddsoddi yn y stryd fawr yn lleol i gadw siopau ar agor. Byddwn yn rhoi cefnogaeth i gymunedau i gadw gwasanaethau pwysig i fynd, megis tafarndau a chanolfannau cymunedol, sydd dan fygythiad oherwydd costau cynyddol. Byddwn yn sicrhau mwy o amlygrwydd a blaenoriaeth i ardaloedd gwledig i dderbyn cysylltedd digidol, gan gymryd agwedd o'r tu allan i mewn, fel nad yw cymunedau yn gorfod aros cyn cyrchu gwasanaethau ar-lein hanfodol. Mae Blaid Cymru cyn hyn wedi galw am sefydlu cwmni seilwaith band-eang Cymreig. Yr ydym hefyd wedi galw ar ei Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol ryddhau mwy o arian prosiect gigabit, gan gael mwy o fuddsoddiad i fynd i'r afael ar ardaloedd anodd iawn i'w cyrraedd, neu'r mannau hollol ddi, lle nad oes band eang cyflym na signal 4G o gwbl, a dwyn yr amserlenni ymlaen. Byddwn yn pwyso am fwy o fuddsoddi mewn prosiectau technoleg amgen, yn enwedig yn yr ardaloedd anodd iawn i'w cyrraedd. Enghraifft, prosiectau celloedd bychain, mynediad sefydlog diwyfr. Bu cynnydd mewn troseddau gwledig dros y blynyddoedd diwethaf, a buasem yn gweithio i greu tîm troseddau gwledig arbenigol i Gymru gyfan, gan geisio recriwtio swyddogion o'r gymuned amaethyddol, ac adeiladu ar y gwaith a wnaed eisoes gan y Comisiynwyr Heddlu a Throsedd yn ardaloedd Heddlu Gogledd Cymru a Dyfed Powys. Yr oeddem eisoes wedi galw am ail-ffurfio'r cynllun ryddhad treth tanwydd gwledig, sydd, ochr yn ochr ar paramedrau presennol, yn ystyried mynediad at rwydweithiau cludiant cyhoeddus lleol, a gwarant o gynnwys ardaloedd Cymreig yn y cynllun. Yr ydym hefyd yn cefnogi dyblu hyn i 10 ceiniog y litr.
Byddwn yn mynnu cael dulliau amgen o osgoi dinistrion ddiangen ein cefn gwlad hyfryd ar gyfer ffermydd solar ar raddfa fawr a pheilonau. Dylai cymunedau elwa yn wirioneddol o unrhyw ddatblygiadau yn eu hardaloedd, yn hytrach na derbyn cil dwrn am gloddio a defnyddio ein hadnoddau naturiol. Yr ydym yn cydnabod nad yw rhai technolegau adnewyddol fel pympiau gres yn addas i eiddo gwledig. Gallwn felly gefnogi gwneud i ffwrdd ar dreth ar danwydd hylif adnewyddol, yw gwneud yn fwy fforddiadwy i aelwydydd gwledig sydd eisiau gostwng eu halleriadau o wyresogi'r cartref mewn dull nad yw'n tarfu. Amcan gyfrifur bod olew llysiau a hydrodriniwyd yn gostwng alleriadau carbon o bron i 90% o gymharu ag olew gresogi sy'n bod eisoes. Materion Tramor ac Amddiffyn. Cred Blaid Cymru y dylai Cymru fod yn genedl sofran annibynnol ac yn aelod o'r Cenedloedd Unedig, gan ymgymryd â swyddogaeth a chyfrifoldebau yr aelodaeth honno. Credwn y byddai Cymru ar ei hennill o ail ymuno ar Undeb Ewropeaidd ar adeg briodol, gan gydnabod methiant Brexit. Yn y cyfamser, dylai'r Deyrnas Gyfunol ymuno ar farchnad sengl Ewropeaidd a'r Undeb Tollau mor fuan ag sy'n ymarferol. Dylai Cymru allu cymryd rhan mewn rhaglenni Ewropeaidd, gan gefnogi ein sectorau prifysgol a chreadigol yn benodol, a chaniatáu rhyddid symud a wadwyd mor andwyol ers gadael yr Undeb Ewropeaidd. Tan hynny, dylai Llywodraeth Cymru gymryd rhan lawn yn y strwythurau sy'n llywodraethu'r berthynas bresennol rhwng yr Undeb Ewropeaidd a'r Deyrnas Gyfunol, dan y cytundebau ymadael a masnach a chydweithio. Dylai Cymru fod wrth y bwrdd pryd bynnag y gwneir penderfyniadau amdanom a throsom. Mae Plaid Cymru yn parhau i gefnogi ein chwaer bleidiau yng nghynghrau'r rydd Ewrop ar draws amred o wledydd Ewrop, ac i gefnogi hawl pobloedd ledled y byd i ymreolaeth i'w gyrraedd trwy ddulliau di-drais a democratiaeth. Cyfraith ryngwladol. Mae Plaid Cymru yn cefnogi cynnal cyfraith ryngwladol, a mudiadau sy'n cynnal cyfraith ryngwladol, megis y llys Cyfiawnder rhyngwladol a'r llys Troseddol rhyngwladol. Ni ddylai llywodraethau allu dewis a dethol pa reolau ryngwladol i'w dilyn ar sail ei buddiannau eu hunain. Y gwrthdaro yn Gaza. Galwodd Plaid Cymru yn gyson am gadoediad heddychlon yn Gaza, rhyddhau'r holl wistlon a thrafod terfyn i'r gwrthdaro. Pasiwyd ein cynnig yn galw am gadoediad yn syth ym mis Tachwedd 2023 gan ein Senedd. Yr ydym yn cydnabod gwladwriaeth Palestina fel cam hanfodol tuag at heddwch yn yr rhanbarth. Mae Plaid Cymru yn condemnio'n llwyr yr erchyllderau a gyflawnwyd gan Hamas ar Hydref y Seithfed. Llofruddio degau o filoedd o sifiliaid diniwed yn y rhanbarth, a'r hil-laddiad enbyd a gyflawnwyd gan Lywodraeth Israel yn erbyn pobl Gaza. Mae amnest rhyngwladol yn gosod gwladwriaeth Israel yng nghategori gwladwriaeth apartheid, sydd wedi derbyn cefnogaeth uniongyrchol ac anuniongyrchol llywodraethau gorllewinol gan gynnwys y Deyrnas Gyfunol. Cred Plaid Cymru ymhellach y dylai gweinidogion Llywodraeth Israel sy'n gyfrifol am droseddau rhyfel gan gynnwys hil-laddiad gael ei dal i gyfrif gan lysoedd rhyngwladol am ei gweithredoedd. Byddwn yn mynnu bod Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol yn cadarnhau'r holl benderfyniadau a wneir gan y llys troseddol rhyngwladol gan gynnwys gweithredu ar bob gwarant arestio a gyhoeddir ganddynt. Galwn ymhellach ar Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol i wacharth llys genad Israel, hyd nes y bydd Llywodraeth Israel yn rhoi terfyn ar apartheid a'i gweithredoedd anghyfreithlon. Byddwn hefyd yn galw am waharddiad ar bob gwerthiant arfau i wladwriaeth Israel. Gwrthwynebodd Plaid Cymru y mesur gweithgaredd economaidd cyrff cyhoeddus, Materion Tramor, a phleidleisio yn ei erbyn, gan mai ei nod oedd atal awdurdodau cyhoeddus rhag cymryd rhan mewn ymgyrchoedd boicotio, dadfuddsoddi a sancsiynau. Mae Plaid Cymru yn cefnogi pob ymgyrch yn erbyn gladwriaethau gorthrymus trwy ddefnyddio unrhyw ddulliau heddychlon, gan gynnwys boicotio, dadfuddsoddi a sancsiynau, ac yn ymrwymo i warchod yr hawl ddynol i brotestio heb rwystyr, atal neu gyfyngu anheg.
Y gwrthdaro yn Wcrain. Aeth dros i 2 flynedd heibio ers i Rwsia ymosod ar Wcrain. Cred Blaid Cymru fod yn rhaid cynnal sofraniaeth genedlaethol Wcrain a hawl Wcrainiaid i fyw mewn hedd. Credwn fod gan Wcrain hawl i'w amddiffyn ei hun rhag ymosodiadau a goresgyniad. Wrth i'r goresgyniad fynd rhagddo, croesawyd ffoaduriaid o Wcrain i'n cymunedau a gweld ei bod yn gwneud cyfraniad gwerthfawr i fywyd Cymru. Mae Blaid Cymru yn cefnogi Cymru fel cenedl noddfa i ffoaduriaid sy'n ffoi rhag gwrthdaro. Amddiffyn. Mae Blaid Cymru yn cefnogi canlyniad heddychlon trwy drafodaeth i bob gwrthdaro. Credwn y dylid ymgynghori a'n Senedd cyn i Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol gydsynio i weithgaredd milwrol. Credwn y dylai'r Deyrnas Gyfunol atal trwyddedau gwerthu arfau i wledydd a recod wael o hawliau dynol. Neu lle mae tystiolaeth gredadwy yn awgrymu y cant ei defnyddio i wrthrymu ei pobl eu hunain, neu dreisio cyfraith ryngwladol. Dylid adolygu'r system o reoli allforio arfau, a datgan yn glir fwriad i dynnu nôl o'r fasnach ryngwladol o gyflenwi arfau. Mae Blaid Cymru yn gwrthwynebu system arfau niwclear Trident a'i adnewyddu. Yr amcamgyfrif fydd yn costio dros 299 biliwn o bunnoedd, a chefnoga gytundeb y Cenhedloedd Unedig ar wachardd arfau niwclear. Yr ydym yn gwrthwynebu cynyddu gwariant ar amddiffyn, a chredwn, os oes angen gwario ar amddiffyn, yna gwell fyddai ei ddefnyddio ar amddiffyn confensiynol ac at ddibenion heddychlon, yn hytrach nac arfau dinistyr. Mae ar gyn aelodau o'r lluoedd arfog angen gwell cefnogaeth o lawer pan fyddant yn gadael y lluoedd ac yn dychwelyd i fywyd fel sifiliaid. Mae Blaid Cymru yn galw am adolygiad annibynnol o'r broses o ryddhau meddygol a chyflwyno anwybyddiad incwm ar gyfer y cynllun iawndal pensiynau rhyfel a'r lluoedd arfog, fel nad ydynt yn cael ei hystyried fel incwm at ddibenion bydd daliadau a phensiynnau. Cymorth ryngwladol. Mae Blaid Cymru yn cefnogi targed y Cenhedloedd Unedig i wledydd wario 0.7% ar gymorth ryngwladol, a geilw ar Lywodraeth nesaf y Deyrnas Gyfunol i adfer yr ymrwymiad hwnnw fel mater o frys. Dylid defnyddio'r arian hwn at ddibenion cymorth a gydnabyddir yn rhyngwladol. Cysylltiadau rhyngwladol, diplomyddiaeth a chynrychioli diaspora. Mae gan Gymru hunaniaeth ryngwladol a chydnabyddiaeth ryngwladol, mai pitw yw'r gydnabyddiaeth gan gynrychiolwyr y Deyrnas Gyfunol mewn gwledydd eraill. Mae Cymru hefyd yn gartref i ddinasyddion a aned mewn gwledydd ledled y byd, felly yr ydym yn croesawu llywodraethau rhyngwladol yn agor is-genadaethau cyffredinol ac is-genadaethau yng Nghaerdydd neu fannau eraill yng Nghymru. Mae dinasyddion Cymru a rhai o dras Gymreig yn dal i gael effaith yn fyd-eang. Byddai Blaid Cymru yn buddsoddi mewn datblygu a gwella cysylltiadau gyda'r diaspora Cymreig yn rhyngwladol, ac mewn meithrin cysylltiadau ag eraill sydd wedi magu cysylltiadau â Chymru trwy addysg, diwylliant neu fusnes. Mudo a Lloches. Mae Blaid Cymru yn gryf yn erbyn cynigion ac agwedd Llywodraeth Geidwadol y Deyrnas Gyfunol tuag at geiswyr Lloches a ffoaduriaid, gan gynnwys ei halltudio i Rwanda, a'r amgylchedd geliniaethus gyffredinol a greuwyd. Credwn y dylai'r Deyrnas Gyfunol gynnal yr ymrwymiadau a wnaeth pan lofnododd y cytundeb ffoaduriaid ym 1951. Llwybrau diogel. Credwn fod Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol wedi tanseilio'r ymrwymiad hwnnw trwy fethu a darparu llwybrau diogel i geiswyr Lloches a thrwy fethu yn fwriadol a phrosesu ceisiadau yn gyflym, yn effeithiol ac yn ddengarol, gan arwain at farwolaethau ar y môr a dioddefaint diangen ymysg pobl sydd eisoes yn fregus ac yn ceisio man diogel. Byddai reoli'r broses Lloches yn effeithiol yn caniatáu'r prosesu i ddigwydd cyn cyrraedd y Deyrnas Gyfunol, mewn trydydd wlad megis Ffrainc, neu yn y llys genadaethau neu gonsiliaethau Prydeinig dramor.
Byddai creu raglen ar-lein sy'n dangos canlyniad tebygol cais am Lloches hefyd yn helpu i reoli'r broses hon. Yr ydym yn cydnabod y bu cynnydd mewn rhyfeloedd dros y 10 aeth heibio, gan gynnwys y rhai yn Syria, Affganistan, Wcrain a Gaza, sydd wedi ychwaneg at nifer y bobl sydd wedi gorfod ffoi. Credwn fod y bobl hynny y mae rhyfeloedd neu erledigaeth yn ei mamlad yn heiddi ein help a'n cefnogaeth. Unwaith y maint yma, yr ydym yn credu y dylai'r cyfrifoldeb dros geiswyr Lloches a'i gwasgaru fod yn gymesur ledled y Deyrnas Gyfunol. Yr ydym yn cefnogi cynllun aduno teuluoedd i'r sawl sydd wedi ei dal yn y gwrthdaro yn Gaza, gyda hawl bendant i ddychwelyd i'w mamlad pan fydd modd gwneud hynny. Cymru, cenedl noddfa. Dylai Cymru feddu ar y pwerau a'r adnoddau i gadw at ein haddewid i fod yn genedl noddfa. Fe'n siomwyd gan y ffaith fod llafur yn ddiweddar wedi gwneud i ffwrdd ar tocyn croeso yng Nghymru oedd yn caniatáu cludiant am ddim i ffoaduriaid a'r gludiant cyhoeddus. Yr ydym yn gwrthwynebu cynigion y ceidwadwyr i godi'r trothwy am visas gweithwyr a sgiliau a'i teuluoedd a chynyddu'r ffïoedd. Yr ydym yn cefnogi argymhelliad y pwyllgor ymgynghorol ar Mudo, y dylid cadw'r llwybr i raddedigion. Yr ydym yn pryderu y bydd y cynigion presennol yn cael effaith andwyol ar brifysgolion, gan gynnwys Bangor ac Aberystwyth, gyda sgil effaith ar gymunedau lleol, lle mae'r prifysgolion yn gyflogwyr o bwys. Buasem yn cefnogi diddymu deddfwriaeth gosb flaenorol sy'n rhan o'r amgylchedd gelynieithus, gan gynnwys deddf cenedligrwydd a ffiniau 2022 a deddf Mudo anghyfreithlon 2023. Credwn y dylid cael newidiadau yn y system, gan gynnwys rhoi diwedd ar y cymal dim mynediad at arian cyhoeddus, a chyfyngiadau arweithio tra bod pobl yn aros am benderfyniadau, gan fod y naill fesur a'r llall yn gorfodi pobl yn ddiangen i dlodi yn hytrach na darparu cefnogaeth. Mae Blaid Cymru o blaid i'r Deyrnas Gyfunol aros yn aelod o Lys Lawnderau Dynol Ewrop ac yr ydym yn cefnogi cynnal yr hawliau dynol sydd gennym ar y cyd. Credwn y dylai Cymru, fel Quebec yng Nghanada, gael mwy o bwerau dros fewnfudo, gan gynnwys y gallu i bennu ein rhestr prinder galwedigaethau ein hunain a rhoi'r gallu i Lywodraeth Cymru reoli eu cynlluniau visa eu hunain. Mae midwyr yn chwarae rhan bwysig yn ein cymdeithas, gan gyfrannu at sawl galwedigaeth, gan gynnwys Gofal Cymdeithasol ac Iechyd yn arbennig. Dylid croesawu eu cyfraniad yn hytrach na ei feirniadu. Trafnidiaeth. Tegwch i drafnidiaeth. Mae Blaid Cymru yn mynnu y dylai Cymru dderbyn y 4 biliwn o bunnoedd o gyllid trafnidiaeth sy'n ddeledus iddi dan fformula Barnett am arian awerir gan Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol a'r HS2, sy'n amlwg yn brosiect i Loegr yn unig. Uchelgais sy'n rheilffyrdd. Credwn y dylid datganoli seilwaith y rheilffyrdd i Gymru, fel yn yr Alban a Gogledd Iwerddon, fel bod modd gwneud penderfyniadau am gynllunio seilwaith rheilffyrdd Cymru yng Nghymru. Dim ond 1% o wariant cyfalaf Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol sy'n mynd ar rheilffyrdd yng Nghymru, sy'n dan wariant cyfredol a hanesyddol. Tra bod Llundain a dinasoedd mawr yn yr Alban wedi eu cysylltu â reilffyrdd a drydaneiddiwyd dros hanner canrif yn ôl, dim ond yn y 10 ddiwethaf y cafodd Cymru yr un filltir o drac wedi ei drydaneiddio. Gyda'r arian ychwanegol hwn o 4 biliwn o bunnoedd, byddai modd i ni chwildroi ein systemau reilffyrdd a chludiant, gan gynnwys cysylltu'r de a'r gogledd yn iawn am y tro cyntaf yng Nghymru. Ail agor y reilffyrdd a geiwyd dan beaching, trydaneiddio prif lein y gogledd, gwella gwasanaethau reilffyrdd presennol a chynyddu a gwella gwasanaethau i'r gorllewin o Abertawe. I wneud hynny, mae ar Gymru angen cynllun teithio uchelgeisiol sydd hefyd yn ystyried cysylltiadau cludiant cyhoeddus cymoedd y de ac ardaloedd eraill o Gymru sydd heb gysylltiadau rheilffordd, gan gynnwys trwy ddefnyddio tramiau neu reilffyrdd ysgafn. Gwladoli ein gwasanaethau cludiant cyhoeddus. Ar lefel Cymru a'r Deyrnas Gyfunol,
Rydym yn credu y dylid ail-wladoli'r reilffyrdd, fel ei bod yn gweithredu ar ran y defnyddwyr yn hytrach na'r cyfrandalwyr, ac fel bod modd asio gwasanaethau yn well. Buasem hefyd yn ffafrio ail-wladoli'r prif wasanaethau bws, ac yn ceisio integreiddio gwasanaethau bws a reilffyrdd fel ei bod yn gweithio lles y teithwyr. Credwn mae anghenion y teithwyr ddylai bennu llwybrau bysys. Nid yn unig yr hyn sy'n fasnachol ddeniadol i gwmnïau preifat. Fel cam cyntaf, yr ydym yn cefnogi rheoleiddio bysys. Yng nghyd-destun newid hinsawdd a newid arferion teithio pobl, rhaid i wasanaethau cludiant cyhoeddus yng Nghymru fod yn ddigon da i annog pobl i'w ddefnyddio. Mae hynny'n golygu amlder gwasanaethau, prydlondeb a bod yn ddibynadwy ac o ansawdd uchel fel bod pobl yn teimlo'n ddiogel a chyfforddus wrth ei defnyddio. Mae angen i ddatblygiadau tai ledled Cymru ddangos ei bod yn addas at y dyfodol o ran twf mewn cludiant cyhoeddus, o ran cynhyrchu galw ac ymateb iddo. Cefnogi ein gwasanaethau bws. Mae gwasanaethau bws wedi eu tangyllido gan Lywodraeth Lafur Cymru ers Covid, gan arwain at doriadau mawr yn y flwyddyn a aeth heibio. Mae hyn yn benodol yn broblem yn rhannau mwy gwledig y wlad, lle roedd gwasanaethau bws lleol eisoes yn bryn a'n aml yn dod i ben yn gynnar yn y dydd. Byddwn yn adolygu'r toriadau mewn cymorthdaliadau i gwmnïau bysys sydd wedi arwain at dorri gwasanaethau, sy'n ei gwneud yn anodd i bobl fynd i'r gwaith, i siopa neu i deithio ar y bws i gymdeithasu a ffrindiau. Mae hyn yn cynnwys gwasanaethau fel y bwc y bws hyblyg ar alw yn Sir Gar, Ceredigion a Sir Benfro, a byddwn yn parhau i gefnogi rhwydwaith traws Cymru sy'n cysylltu cymunedau lle nad oes cysylltiad rheilffordd. Tocyn bws i bobl ifanc. Byddwn yn cadw'r tocyn bws rhad i bobl hŷn yng Nghymru ac yn ymchwilio i gynllun tebyg i bobl ifanc, gan ei hannog i ddod i arfer a defnyddio cludiant cyhoeddus lle bynnag y maint yng Nghymru. Diogelwch teithwyr. Mae diogelwch teithwyr yn rhan annatod o gludiant cyhoeddus. Byddwn yn rhoi dyletswydd statudol ar gwmnïau cludiant cyhoeddus i warantu y gall teithwyr gyrraedd eu cyrchfan neu le diogel. Mae hyn yn cynnwys datblygu systemau mwy cyson a thryloiw i adrodd a chofnodi digwyddiadau o gamdriniaeth sy'n effeithio ar fenywod a phobl fregus ar gludiant cyhoeddus, ac i wella goleio a chyhoeddiadau sain dwyieithog ar bob gwasanaeth cludiant cyhoeddus, ar y cerbydau ac mewn arosfannau gorsafoedd ac yn ystrydoedd o gwmpas gorsafoedd, reilffyrdd a phrif arosfannau bysys. Byddwn yn brwydro i sicrhau bod giard ar wasanaethau tren ledled Cymru. Teithio llesol. Yn ogystal â buddsoddi mewn cludiant cyhoeddus, rhaid darparu mwy o ddewisiadau teithio llesol os ydym am berswadio pobl i ddefnyddio llai ar eu ceir. Mae Blaid Cymru yn cefnogi buddsoddi mewn llwybrau teithio llesol, a byddwn yn gofalu bod newidiadau i bolisi ffyrdd yn digwydd ar yr un pryd a mwy o fuddsoddi yn ein systemau cludiant cyhoeddus. Mae'n hollol amlwg fod angen i ni newid y ffordd yr ydym yn teithio. Mae llygredd air yn arwain at gynnydd mewn asma a chyflyrau ysgyfaint ymysg plant a dementia yn y boblogaeth hŷn. Mae air brwnt yn tagu ein hysgyfaint ac yn tagu ein ffyrdd. Yr ydym yn cefnogi parthau air glân ger prif ganolfannau poblogaeth a mesurau tawelu traffig i wneud y ffyrdd yn fwy diogel. Diogelwch y ffyrdd. Mae diogelwch y ffyrdd yn rhan hanfodol o fywyd beunyddiol yng Nghymru, boed fel teithiwr neu yrwr. Yn anffodus, mae llawer o ddamweiniau ffyrdd yn ganlyniad i yrru diofal. Fe fyddwn yn nodi ffyrdd sydd â nifer uwch na'r disgwyl o ddamweiniau ac yn gweithio gyda Llywodraeth leol a Llywodraeth Cymru, pa gorff bynnag sy'n gyfrifol, i wneud newidiadau i'w gwneud yn fwy diogel ac i leihau damweiniau. Gall hyn gynnwys mwy o arwyddion, newidiadau i gynllun y ffyrdd, yn ogystal â buddsoddi mewn camerâu cyfartaledd cyflymder. Bod Blaid Cymru yn cefnogi cyflwyno'r egwyddor o gyflwyno parthau cyflymder 20 milltir yr awr ar ffyrdd yng Nghymru, mwyn lleihau nifer y damweiniau ac anafiadau sy'n newid bywydau ar y ffyrdd. Credwn i'r polisi ei weithredu'n wael gan Lywodraeth Lafur Cymru.
Yr ydym yn cefnogi adolygiad i wneud yn siŵr ei fod yn gweithio'n llwyddiannus o ran lleihau gyrru peryglus mewn ardaloedd trefol. Rhaid dysgu gwersi mwyn sicrhau bod y cyhoedd yn deall y newidiadau sy'n digwydd, a'i bod yn rhan o wneud penderfyniadau yn lleol. Bydd Blaid Cymru yn ystyried pa bwerau eraill y gellir ei defnyddio i wella ymddygiad gyrwyr, yn enwedig gyrwyr iau, oherwydd bod ystadegau'n dangos bod niferoedd uwch ohonynt mewn gwrthdrawiadau traffig. Diwylliant, y Cyfryngau a Chwaraeon. Tegwch i'n celfyddydau a'n diwylliant. Mae Blaid Cymru yn pryderu'n arw am y toriadau i sefydliadau diwylliannol Cymru a gyflwynwyd gan lafur yng Nghymru, ac yn ei gwrthwynebu, oherwydd yr effaith a gaiff hyn eisoes ar fywyd cenedlaethol Cymru. Ers llawer blwyddyn, nid yw'r arian i sefydliadau Cymreig wedi cadw i fyny â chwyddiant a chostau, sy'n golygu ei bod wedi gorfod parhau i ddarparu'r un gwasanaethau neu fwy ohonynt heb gael y cyllid iawn i wneud hynny. Mae hyn bellach yn argyfwng sydd yn bygwth bodolaeth sefydliadau diwylliannol, treftadaeth a'r celfyddydau holl bwysig yng Nghymru, ac yn peryglu diogelu ein casgliadau cenedlaethol i genedlaethau'r dyfodol. Wedi cydnabod ers amser fod Cymru'n cael ei thangyllido gan Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol yn San Steffan, mae Blaid Cymru yn cefnogi darparu cyllid ychwanegol fydd yn rhoi cymorth uniongyrchol i'r rhain wneud y gwaith y mae gofyn iddynt ei wneud. Gwyliau banc. Gan Gymru y mae'r nifer lleiaf o wyliau banc yn Ewrop, ac nid oes gennym rym dros pryd y ceir y gwyliau banc hynny. Cred Blaid Cymru y dylai'r grym i benderfynu ar wyliau banc yng Nghymru fod yn wylo'r Senedd, ac y dylai ein gwyl genedlaethol dydd Gwyl Dewi fod yn wyl banc yng Nghymru ar Fawrth y cyntaf bob blwyddyn. Digwyddiadau chwaraeon digidol am ddim. Ein bod yn cydnabod y bydd ddaw fuddsoddiad gan gwmnïau darlledu mewn chwaraeon, mae'r cynnydd ym mhrisiau gwasanaethau tanysgrifio wedi prisio llawer o bobl allan o allu gwylio ei dewis o adloniant, a gall hyn olygu y bydd llai o bobl yn cymryd rhan mewn chwaraeon yn y dyfodol. Cred Blaid Cymru y dylai digwyddiadau chwaraeon o bwysigrwydd cenedlaethol i Gymru megis rygbi'r chwe gwlad barhau yn ddigidol am ddim ar y teledu. Dychwelyd arteffactau Cymreig i Gymru. Mae nifer o arteffactau Cymreig pwysig ac arwyddocaol yn cael eu cadw y tu allan i Gymru, megis clogin air y Wyddgrug, tarian moel hebog, a'r darlun o John Ystumllyn. Cred Blaid Cymru y dylid dychwelyd y rhain i Gymru a'i defnyddio mewn modd sydd o les i genedl eu tarddiad, yn hytrach na chael ei cadw yn rhywle arall. Credwn fod yr egwyddor hon yn gymwys i arteffactau eraill a symudwyd o'i gwledydd gwreiddiol ac sydd yn nawr yn cael ei cadw yn rhywle arall. Datganoli darlledu. Mae Blaid Cymru yn cefnogi datganoli pwerau darlledu i Gymru, gan gynnwys y pwer i reoleiddio, gorychwilio a sicrhau atebolrwydd am ddarlledu a chyfathrebu yng Nghymru. Yr ydym am weld sefydlu awdurdod darlledu annibynnol i Gymru, ac ni welwn unrhyw reswm pam y dylai Llywodraethiant S4C fod yn wylo San Steffan yn hytrach na'n cynrychiolwyr ni a etholiwyd yn ddemocrataidd yng Nghymru. Hyrwyddo mynediad at y celfyddydau, diwylliant a threftadaeth. Cred Blaid Cymru fod y celfyddydau i bawb, ac y dylai ein sefydliadau barhau i roi mwy o gefnogaeth a chyfle i bawb ymwneud â hwy a chymryd rhan, waith beth fo'i cefndir. Mae hyn yn gofyn am bartneriaethau rhwng rhanddeiliaid i feithrin perthynas rhwng gweithgareddau diwylliannol lleol a'n sefydliadau cenedlaethol. Dylai Cymru hefyd groesawu sefydliadau diwylliannol o radd flaenaf fydd yn dathlu ein hanes a'n treftadaeth, ac yn adlewyrchu realiti bywyd yng Nghymru. Ni ddylai fod rheswm dros aberthu ansawdd mwyn sicrhau mynediad i bawb. Yr ydym yn dal wedi ymrwymo ein polisi o fynediad am ddim i'n hamgueddfeydd cenedlaethol. Byddwn yn gweithio hefyd gyda'r Urdd ac Eisteddfod Genedlaethol Cymru i sicrhau bod tocynnau am ddim ar gael i deuluoedd ar incwm isel, gan weithio gyda hwy i weld a fyddai modd ehangu hyn yn y blynyddoedd i ddod.
Rydym yn cefnogi gwell hyrwyddo ar ddiwylliant a threftadaeth Cymru, gan gynnwys yr amgueddfa bêl-droed i Wrecsam a'r oriel gelf gyfoes genedlaethol. Cronfa gweithwyr llawrydd Cymru. Fel y cynigiwyd yn ein manifesto am y Senedd yn 2021, byddwn yn ymchwilio i gronfa gweithwyr llawrydd Cymru i gefnogi'r sector creadigol. Fe fyddwn yn cymwyso'r gwersi addysgwyd o gynllun incwm sylfaenol i'r celfyddydau yng Ngweriniaeth Iwerddon, sydd newydd adrodd am lwyddiant blwyddyn gyntaf ei weithredu. Eurovision. Bydd Plaid Cymru yn parhau i bwyso am i Gymru gael ei chynrychioli ar y llwyfan ryngwladol yn Eurovision. Chwaraeon. Byddwn yn parhau gyllido Chwaraeon Cymru i hyrwyddo cyfranogi mewn chwaraeon cymunedol yn ogystal ac ar y lefel elit. Edrychwn ymlaen at weld Cymru yn croesawu twrnament rhyngwladol pêl-droed dynion dan 19 a chynnal seremoni agoriadol Euro 2028 yng Nghaerdydd. Yr ydym yn cefnogi creu tîm criced rhyngwladol i ddynion. Lles. Mae cymryd rhan mewn chwaraeon ac yn y celfyddydau a diwylliant yn rhan sylweddol o'n lles. Gan gydnabod yr effaith gadarnhaol gaiff hyn ar unigolion a chymunedau. Byddwn yn hyrwyddo cyfranogi ac ymwneud, gan geisio cyllido hyn o ffynonellau traws lywodraethol. Twristiaeth ddiwylliannol. Byddwn yn hyrwyddo diwylliant, hanes a threftadaeth Cymru gan adlewyrchu ein hamrywiaeth ieithyddol a diwylliannol. Ewrop greadigol. Nad yw Cymru yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd, byddwn yn edrych i weld sut y gallwn gyfranogi a manteisio ar raglen ryngwladol Ewrop greadigol, sydd ar nod o ddiogelu, datblygu a hyrwyddo amrywiaeth a threftadaeth ddiwylliannol ac ieithyddol Ewrop, a chynyddu potensial economaidd y sectorau ddiwylliannol a chreadigol. Yr Iaith Gymraeg. Cenedl ddwyieithog yw Cymru, gyda'r Gymraeg a Saesneg yn ieithoedd swyddogol. Mae hwyluso mynediad at y Gymraeg i bawb yn hanfodol mwyn caniatáu i bawb yng Nghymru fanteisio ar y cyfleoedd economaidd a chyflogaeth a chymryd rhan ym mhob agwedd o ddiwylliant Cymru. Fodd bynnag, mwyn i'r Gymraeg ffynnu, rhaid i ni sicrhau caiff ei ddefnyddio'n ddyddiol ym mhob maes yng Nghymru ben baladur, yn y cartref, y gweithle ac wrth gymdeithasu. Mae pwerau i weithredu ar y Gymraeg wedi ei datganoli. Mae Plaid Cymru yn dal yn ymrwymedig i godi statws prosiect 2050 i greu miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050 a neilltuo arian ychwanegol iddo. Fel rhan greiddiol o lywodraeth, gall ddylanwadu ar y lliwio penderfyniadau ar draws yr holl adrannau. Bydd hyn yn cynnwys sicrhau Cymraeg i bawb trwy'r system addysg, cefnogaeth i oedolion o ddysgwyr, cefnogi'r mentra iaith a chanolfannau'r Gymraeg i hyrwyddo gweithgareddau chymdeithasol, a menter ddigidol Cymraeg i wneud yn sicr fod pob datblygiad yn y cyfryngau digidol yn ystyried ac ymateb i'r gofyniad am ddarpariaeth Gymraeg. Credwn y dylid cael deddf addysg Gymraeg i weithio tuag at addysg cyfrwng Gymraeg yn gyffredinol. Trwy weithio'n agos gydag awdurdodau lleol, fe wnawn yn siŵr os bydd targedau o ran addysg cyfrwng Cymraeg yn cael eu colli, y bydd ymyriad i ganfod beth yw'r achos am hyn, a chymryd camau i unioni diffygion. Fe wnawn yn sicr y gall pob plentyn gael gwersi Cymraeg o safon, fel y gallan ddod yn rhugl trwy ei bywyd yn yr ysgol. I wneud hyn, byddwn yn darparu targedau i gynyddu nifer a chanran y pynciau addysgur trwy gyfrwng y Gymraeg mewn ysgolion sy'n dysgu ar hyn o bryd trwy gyfrwng y Saesneg, yn ôl argymhelliad yr athro Sioned Davies yn ei hadroddiad yn 2013, Un Iaith i Bawb. Byddwn yn hybu cynnydd mewn darpariaeth a gweithgareddau celfyddydol cyfrwng Cymraeg, a datblygu llwybrau gyrfa yn y cyfryngau yn y Gymraeg, a byddwn yn gweithio i barhau i ddatblygu gwasanaethau cyfrwng Cymraeg mewn gofal iechyd, yn enwedig o ran iechyd meddwl, fel y gall cleifion dderbyn gofal yn ei dewis iaith. Byddwn yn gwella hawliau'r Gymraeg trwy ymestyn y safonau iaith Gymraeg i'r sector preifat, gan gynnwys banciau, meysydd parcio
ac archfarchnadoedd, yn ogystal ag i gyrff y goron ac eraill sy'n gyfrifoldeb Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol. Cydraddoldeb. Menywod. Mae Blaid Cymru yn cefnogi Iawndal i fenywod a ddioddefodd effeithiau negyddol oherwydd y newidiadau yn y ddarpariaeth pensiynau. Fel yr amlygwyd gan ymgyrch y menywod yn erbyn anghydraddoldeb pensiwn y wladwriaeth. Yr ydym yn cefnogi taliadau Iawndal o leiaf ar lefel 5 cyfradd yr Ombudsman i'r holl bensiynwyr benyw a aned yn y 1950au, fydd rhwng 3,000 o bunnoedd a 9,950 punt. Yr ydym wedi cefnogi cwotau rhyw fel rhan o ddiwygio ein Senedd, i sicrhau bod menywod yn cael eu cynrychioli mewn gwneud penderfyniadau ar y lefel uchaf yng Nghymru. LGBTQ+. Yn ddiweddar, mae Llywodraeth Geidwadol y Deyrnas Gyfunol wedi ymdrechu i greu rhaniadau mewn cymdeithas, trwy greu cyfres o ryfeloedd diwylliannol honedig sy'n defnyddio pobl go iawn a phrofiadau gwirioneddol pobl yn ei herbyn. Credwn fod pawb a phob cymuned yn heiddi parch. Yr ydym yn ail ddatgan ein hymrwymiad i sicrhau y clywir lleisiau a phrofiadau LGBTQ+, a byddwn yn parhau i hyrwyddo hawliau LGBTQ+. Byddwn yn hyrwyddo cynhwysiant LGBTQ+, ledled cymdeithas, gan gynnwys mannau gwaith a chymryd rhan mewn chwaraeon, fel rhan o ymdrech ehangach tuag at ddull iachach o fyw. Byddai Blaid Cymru yn rhoi diwedd ar arferion therapi trosi honedig yng nghyswllt rhywioldeb a hunaniaeth rhywedd. Yr ydym yn pryderu am y cynnydd mewn troseddau casineb dros y blynyddoedd diwethaf yn erbyn y gymuned LGBTQ+, yn enwedig trawsffobia, a rhaid i'n heddluoedd fynd i'r afael â hyn. Yn yr un modd, fel rhan o'i hymdrechion i estyn allan i'r gymuned, buasem yn disgwyl i'r heddlu fod yn hyrwyddo cadarnhau ac ymddiriedais, gan ffurfio cysylltiadau gyda phob adran leiafrifol mewn cymdeithas. Enghraifft, mynychu digwyddiadau praid lleol a digwyddiadau hybu amrywiaeth yn y gymuned. Byddwn yn parhau i ymladd dros gydraddoldeb i bobl draws. Wedi sicrhau cyllid cyson i glinig hunaniaeth rhywedd i Gymru, fel y gall pobl dderbyn cefnogaeth yma yng Nghymru, yn hytrach na gorfod teithio i Lundain. Byddwn yn gweithio i wella'r ddarpariaeth a sicrhau mynediad prydlon at wasanaethau a chefnogaeth. Bydd Blaid Cymru yn ceisio pwerau i roi cynnig bron y Senedd am system symlach o hunaniaethu rhywedd sydd heb gysylltiad meddygol. Pobl ddion, asiaidd a rhai o leiafrifoedd ethnig. Mae Blaid Cymru yn ffieiddio hiliaeth ar unrhyw ffyrdd. Yr ydym yn cydnabod fod pobl o'r mwyafrif byd-eang dan anfantais strwythurol, a rhaid mynd ati i gymryd camau i drin a dileu'r hiliaeth strwythurol hwn. Mewn meysydd megis cyfiawnder troseddol, cyfiawnder ieuenctid, recrwtio, cynnydd trwy addysg, gofal iechyd ac iechyd meddwl, mae grwpiau ethnig lleiafrifol yn dal i wynebu camwahaniaethu uniongyrchol ac anuniongyrchol sy'n anerbyniol. Yr ydym yn cefnogi ymchwil i'r rhwystrau a wynebir gan gymunedau wrth gyrchu gofal iechyd a sut i ymdrin â hyn, gan fynd i'r afael a chamwahaniaethu hiliol strwythurol a sefydliadol ac islamophobia lle mae'n bodoli. Mae amrywiaeth yn cyfoethogi Cymru, a gall alluogi cymunedau i gael ei deall a'i cynrychioli. Dylai pob mudiad sy'n ymwneud â'r cyhoedd ystyried ei harferion recrwtio mwyn sicrhau ei bod yn cynrychioli gwahanol gymunedau ac yn deall eu problemau a'i pryderon. Yr ydym yn cefnogi cynllun gweithredu gwrthhiliaeth Cymru, a byddwn yn gweithio i sicrhau y caiff ei weithredu'n effeithiol a chymesur. Niwroamrywiaeth yn y system cyfiawnder troseddol. Byddwn yn darparu gwell cefnogaeth i bobl ag ADHD sy'n mynd trwy'r system garchardau a phan gant ei ryddhau. Mae hyn yn cynnwys hyfforddiant i holl staff carchardau mewn ymwybyddiaeth o ADHD a chynlluniau gofal meddyginiaeth briodol, gan sicrhau mynediad at dau diogel wedi ei deilwrio gyda chefnogaeth y gwasanaeth prawf ac iechyd meddwl lleol. Anabledd.
Byddwn yn mabwysiadu Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabl yng nghyfraith y Deyrnas Gyfunol mwyn sicrhau hygyrchedd i bawb. Cadarnhawyd hyn gan y Deyrnas Gyfunol yn 2009, ond ni chafodd ei wneud yn gyfraith. Fe wnawn hyn trwy weithio gyda Phwyllgor y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl ag anableddau, mudiadau pobl anabl, elusennau pobl anabl a phobl anabl eu hunain ledled y Deyrnas Gyfunol. Bydd lleisiau pobl anabl wrth galon y polisi hwn, mwyn gwneud yn siŵr fod pobl ag anableddau yn mwynhau bywydau beunyddiol llawn, gydag urddas, eu hawliau dynol a'r rhyddid sylfaenol rhag tlodi, eithrio cymdeithasol, camwahaniaethu ac esgeilistod.